De mi koi. Bon nochi, bon nochi. Nos ora bo ta live yen komo pasa of no, Andrei? Andrei, bon nochi. Bon nochi, bon nochi, Mariela, audiovidentenan. Yes, no, ata kos ta bai robes aki. Mi ta haña otro kos mi dilanti ku no ta kuadra. Mi tin un tékniko trahando, lag'é numa, lag'é asina aki numa. Nos ta sigui purba aweró. Nos ta live, programa Spectrum, klaro. Nos tin un ora adelantá, nos programa awor aki ta dos ora pa nos por disfrutá di e diferente rúbrikanan, pero tambe pa nos por duna oportunidat na esnan ku ta sigui nos, ku ke duna nan opinion, ku ke komentá, etsetera, etsetera. Ok, e programa aki ta Spectrum, manera mi a bisa, e programa aki ta unu informativo, e ta tambe edukativo, nos tin nos diferente rúbrikanan, mi ta bai menshoná nan un ratu, djis aki ratu nos ta bai den nan, mi no sa ken su tin un pigmento den e, ta André òf ta Francis? Francis ta bo? No. André ta bo? Bo ta ori. Mi sa, bo ta bo tin algu tene, djis pa sera bo microfoon un ratu, mi ta wak aki. Sí, no sé. Ok. Sí. Anto, el a stop, dus el a un di bosnan. Mane m'a bisa caba, nos tin, ami ta Marella, mane bosnan ta mira den pantaya ei, nos tin André den banda y nos tin Francis den momento aki den pantaya ta mustra mas abou, mi no sa con bosnan ta wak na cas. Francis ta na Kòrsou, André cu Marella ta na Hulanda y e programa aki manera m'a bin ta bisa caba, educativo, informativo, nos ta trata diferente tópico Varios tópiko fo'i diferente ángulo. Ke men lo bo haña un dado momento ku nos mes tambe no ta di akuerdo ku otro, pero no nada, importante ta ku nos ta yega na otro sí. Ok? Ke men di nos tin diferente rúbrikanan, nos ta hasiel espeshalmente, so nos tin un par di studiante ku ta bisa, por fabor, no keda sin trese algu di historia, no keda sin bin ku ekonomia, no keda sin bin ku geografia, Andrei ku su matemátika. Pa bosnan nos ta hasié ku hopi amor, anto mas lat awerona ei òf mei mei nos ta bin ku algun diskushon tambe sano pa nos por ekspandé nos manera di pensa. Oke, pa nos por mira tambe ku maske ku nos tin diferente manera di wak kos, pero nos por respetá otro. Esei al fin al kabo ta importante. Mi ke yama bo me ku tur kos bon tardi aya na Kòrsou Francis, kon ta? Mariana, felis dia pa abo, natural André y tur cu ta awor aki a subi, ta bay subi of lo mirele despues. Danki pa scohe pa scucha e programa aki y nos lo tin diferente cos interesantisimo atrobe manera semper. André? Sí, bo microfoon por favor. Bo ta saluda un rato. Bon nochi Francis. Nos a audividente na oiga bo. Danki pa nos técnico que pone Spectrum den banda y bo ta mira programa Spectrum, bo ta mira tur e luznan cu ta sali for di cristal ei, significa cu nos cada un por tin otro opinion, pero nos por wak di diferente manera, pero nos ta yega na un solucion. Nos ta cuminsa mesora, Francis, pasobra prome cu nos bay den prome rubrica, djis un rato, nos a, ayera tabata diesshete di augustus. Si. E Mariana tin un feedback di un di un di bosan ariba, tin un feedback di e stem, pero ta nada. Ayera, diesshete di augustus, un dia mester of lo mester bira historico Pasobra diesshete di ougùstus nos ta rekordá kiko atrobe? Kiko atrobe? Ki nos ta rekordá? Ki nos ta rekordá? Tula Herdenking. Korekto! Nos ta tin un dia ayera kultural, ta tin diferente diskursante di òrdu. Ta pa kolmo e delegashon di Hulanda di su parlamento tambe, un delegashon mi tin ku bisa, tabata akinan. Lastimamente no ta tur frakshon a manda representante. VVD a destaká pa su ousensia. Ta tin e lider di e delegashon ta tin palabranan, pero el a keda hopi al margen, e no a bai mashá den detaye pa ku e parti di e pidimentu di despensa, pordon òf algu asina. Tur hende ta manera no ke mishi ku e kos ei pasobra nan ta sinti ke tin manera un prijskaartje na dje, dus bo ta sinti bo ta tin laga mi bisa un tiki nan ta da e palabra pa usa e palabra hulandes huiverig pa. keda un tiki manera reservá pa no tochi e asuntu ei. Nan a papia si ku nan, enton mi ta keda las i inka salba su kurpa ku e palabranan nos a bin skucha. Dus pa no bisa nan por tuma un desishon, nan lo bai elaborá riba dje. Ta tin un par di diskursante fuerte, manera Suzy, ku a sali hopi un persona ku por ekspresá su mes ekselente, ekselentemente. Enton el a di e manera ei tambe e tabata ta destaká ayera, bisando ku a bira momento pa e kos aki tin ku stòp i mester yega na e despensa, e pordon, despensa, komo ke yam'el. Nan ta tin diferente parti, anto algun persona na Kòrsou no ta di akuerdo ku ta kere ku nos tin ku laga e esklavitud i e mundu ei den pasado i stòp di keda kada be bini dje. Otro lo ta bisa ku netamente bo tin ku bin kuné pa mustra ku te ainda e esklavitud di trabou a kambia bida mental. Bo ta haña bo ku diferente parti. Anto hopi radio awe a dediká inmensamente tempu na dje. Anto e e ta mi ta kere debate aki nos lo keda kuné pa hopi pa largu. M'a mira un par un entrevista ku nan a hasi na pas'é laboratorio i na notisia di ocho ora aki na Hulanda via di NOS. Nan a entrevistá entre otro señor Gibi Basilio, bo mesa señor Gibi Basilio ta sumamente expresivo, kada un músculo di su cara ta bisa kada un palabra ke ke expresá, semper m'a admirá e forma, baña lès e ka no Francis, André tambe sigur. Baña dramatische expressie, meneer nan ta da yam'é den tempu ei. Korekto, André tambe a expresá loke ke ta pensa over di e tópiko aki. Pero mi tin gana di tende solamente, no solamente kiko a sosodé ayera, pero kiko bosnan opinion ta, André, Francis, ki bosnan opinion ta tokante dje parti aki. Ta nesesario pa bai den pasado, keda kòrda e doló ku a wòrdu hasi, anto wak si pon un rekompensa, mi sa den ki forma, un despensa, un pordon, un algu di e koloni, e kolonisadó. André, ki bo ta pensa? Ta nesesario e kos ei? Sí, ok. Osea, Mariela, N ta n ta cuenta bai den pasado si pasado ta den e presente ainda. Mi ta splica bo. E cos aki ta un cos ta tuma hopi generacion, pa mi usa palabra cuarenta generacion prome cu un un trauma generacional disparce. Enton aki nos ta nos no ta ni sikiera na di di cuanto nos ta di cinco kisas? Si nos pone tula, sui tula, sui tula, cuanto generacion nos tin? Diesocho, diesocho y tanto, ta, ta, ta ni, ni, ni aña, di generacion. Nos, nos mayornan a falleci ta un generacion. Enton ta, ta, ta mas hopi generacion ku pasa pa mi por bisa e koe no ta, no ta, no tin influencia mas. Mi, mi, mi bisawela tabata yu di un un katibu. Un katibu i un un indjan. Mi bisawela parti mama. Anto ke men mi wela ya a lanta e ta tene kantikanan ku su su mama ta kanta ta siñ'e ku ta bini di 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 e mundu di katibu. Ke men mi mama tambe sa e kantikanan ei. Te lema e kantika, kantika ta great pero atitutnan. Rechaso. E forma ku mi tin ainda nos ta trata otro awe. E tin di haber ku un un erfenis. No sé holandés, pa mi ta un un herensia. Tin un herensia. Nos no nos no por nenga e kos ei. Nos por nos kier buska pa lesa bukinan di e ku hasi research riba e kosnan aki pero Yo expliqué fácil un rato, pero nos tin que ver con herencia, sí. Nos no por nenga esei. Anto con herencia, siempre bo por haci algo con Dikon si bo bo ta wela laga um, un millon euro pa bo di herencia, bo bo ta laga e para? Sí, mi por doe afstand dije. Ki bo ta haci? Doe afstand. Sí, pero ok, bo bo sigue, pero 1 millon euro bo por doe afstand dije, of bo ta us'el? Que nos tin haci uso y si si tin herencia negativo, nos tin nos tin cu deal con e. Pero den ki forma, den ki forma abo ta pensa que ta un herencia negativo? No, no, no menciona algun cos, algun cos, mes, mes values, bo tin values, balornan, anto bo tin. Kosnan ku no ta balor, ku no ta di balor. Rechaso, kos ku nos ke sigui pasa over na e siguiente generashon, tòg? No, mi ta komprendé, pero loke bo tin un tin mas spesifika, bo ke men di ku e e e herensia den e kaso aki ta ku e tula etcetera e for e generashon antiguo a wòrdu rechasá, esei bo ta referí na dje? Sí, Juan, e nan ku si nan libertad libertad a wòrdu kitá, nan si a pasa, libertad a wòrdu kitá, anto Tula bisa ku nos ta por tene liber, el a sa ku na Napoleon a a kita sklabitut na Haiti, i dikon anto anto tempu Hulanda ta bai Fransia, i dikon bini awor di Hulanda sin por kit'é na Kòrsou? El a usa rasonnan ku ta bálido, no ta un kos emoshonal bèrdat, ta un kos rasonnan un base bálido pa bini e kos aki. Anto mi por sigui bai hopi leu di e parti negativo di ku nos ku nos no ke pasa over mas. Anto mi ke bisa si den tur kos negativo tin algu positivo. Dor di sklabitut hopi bia, no bisa tur bia, e hendenan ku a sali for di e mundu ei, e generashon di siguientenan a haña algu ku enan di tempu ei a ta tin. So e katibu hopi bia a bira hopi resilience, na ingles, hopi veerbaar, veerkrachtig. Tin kos tambe ku dor, no ta kos dushi, pero dor di pasa den sufrimentu, bo ta siña algu ku bo no por siña si bo no a pasa den dje. Un di e kosnan ei ta e veerkracht. Un palabra tin moeilijk, resilience, resilience na ingles, veerkracht. Resilensia. Si. I esei ta un kos ku tin kosnan grei tambe ku a bini. Ku nos tin awe, dor di a pasa den e sufrimentu ei, nos tin algun kos grei tambe. Nos tin mag menshoná nan. Pero si nos no para ketu i deal kuné, nos no ta papiando ku otro over e kosnan, anto nos mester hasié pa semper, pero nos tin ku hasié un dia si. Anto e despensa ta na su lugá. Si tur hende por komprendé kiko e ta tin, kiko e a hasi ku generashonnan, i no solamente ku e hendenan ku a sufri, ku a bini for di e Yunan di katibunan, pero e yunan di shonnan tambe. Paske nos mester, nos mester balotá e koe, no? I tur e ta henter e sistema di sklabitut ta tin efekto riba hende. E shon tambe ta parti di e sistema. No ta e shon so a pensa ku ta henter un kompania eigenlijk ku ta den gobièrnu, un kompania VOC, VIC. a inventá e kos aki, entre otro, komo un parti di komersio. Anto hopi hende a bira víktima di e kos ei. Bo bisa e shownan tabata abusá di e katibunan, pero e kada bes ku bo abusá di un hende, bo ta abusá di bo mes tambe. I bo tambe ta sufri dor di trata hende malu. Mester bin un momento pa rekonsiliá. Ami ta pensa, pero ok, bo a papia ku dje no. Papia largu kaba. Francis, no mi tende bo ángulo. No, mi tin tres ángulo pa pa bo No, no, e, e problema ke no tiki mas profundo ku solamente bai bek di historia wak. Uno, laga mi kompará algu rato di e veteranonan di Promé Guera Mundial, segun mi ta dos òf ta tres siman pasá e delaster a fayesé. Ke mende no tin niun veterano mas di e Prome Guera Mundial. Ke bo por bisa, ah, tin ke mende Prome Guera Mundial ya, nos por lubid'é, tiende ku tin efekto ainda di e Prome Guera Mundial. E ora nos a kere ke veterano di dos Guera Mundial, kada aña nan ta rekordá e, anto e, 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 bo por mi mes semper pakiko atrobe pasa den e doló ei, habri e herida ei tur aña. Ja. Anto, un diskursante ku mi a gosa a bisa, Prohibí pa lubidá. Anto, bo sa e palabra keda kologá, mi ta bisa, nos tin ku lubidá. Anto, ora mi ke trese esei bèk den e sklabitut. Sklabitut a pasa, si bo bai bon, diesocho seis tres lo wòrdu abolí, nos ta papiando di shen hopi aña, shen sesenta, no, si, shen sesenta aña pasá. Niun hende na bida awor aki Sorry, 260 aña pasá. Eu ta proba, mi, no, wari, mi ta mal proba aki. Shen, um, dos, Sí, no, shen, dies dos, honda 18, sesta, honda sesta. dies, sí. 18, Honda sesta. 6, 3. Pa 19 6 3 ta 100 aña. Sí. Nos no yega na 26 3 ainda. No, ke men di kasi 159 jaar. Bon, kiko pasa? Na bida awor ki tin hende ku a make mi. Ke men hende por konta di mesun kos ku e e veteranonan di e Prome Guera Mundial. Ke men no tin hende ku por konta kon kiko a pasa e realidat. Ta loke nos a haña di haña di haña. Si nos tur bai kuater, tres pa kuater generashon bèk, nos ta topa, si nos ta topa esklabitut, probablemente kuater bèk bo ta top'é. Den e tempu ei, den finalnan di añanan sesenta, diesocho sesenta, 61, 62, ya kaba hopi katibu ta ta liber, nan por a kumpra nan mes liber. Anto manera nos a papia aña pasá, kiko nan a hasi? Siman pasá, ki nan a hasi? Nan a bai traha bèk e mesun trabou, pero awor aki kontra un pago por ta miserabel, pero boso ta kohe nan hasi te nan bida. Ke men di, no a, nan no a, nan a abolí sklabitut, e trabou forsá, pero e nan keda hasi e mesun tipo di trabou, pero awor aki kontra, nan mi bisa un pago miserabel. Por ta kuminda plus algu. E mesun kos nan a keda hasi. Anto, esei mi ta pone mes, e kos ei a keda bini. E kos ei a keda bini, anto el a keda biba den generashon pa generashon. Ku e palabra shon ta eksistí ainda. Anto mi a pone mi mes, e orígen di e palabra shon, nos ta bai bèk te na e katibu, no? Anto, ku tin un kos ku nos ta manera, foral e grandinan, ta e papia di mevrouw, meneer. Dus ègt ora nan ta aserká un hende europeo ta papia di mevrouw, nan tabata mira semper e kos ei a keda biba. Anto ora ami no ta kere ku nos a pasa riba dje. Yo siempre sey tin diferente ángulo. Un otro ángulo ta kiko ta kiko ami mes ta sinti. Mi ta sinti mi un katibu mentalmente òf mi ta sinti mi un hende liber? Mi ta mi por a kita for di e kos pasobra aworó si mi no bisa sí riba òf mi no kontesta no ta sí e ta nifiká sí ku un kaminda tin un rebordimento tin un kos eidennan tin un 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 doló eidennan ku no a pasa riba dje, ku mi no ta kere ku si Den Haag bisa despensa doló ta kita. E despensa ku nan a duna Indonesia mará ku sèn e no a kita doló, e sufrimentu, e matamentu, e nada no pasa. Awor bo por bisa no ta e hendenan ku a pidi despensa a okashoná e problema, na nòmber di e poblashon hulandes nan a pidi el pero bo e si mi si sali Rutte sali mañan bisa despensa pa e koe esklabitut, E dia despues e doló ku supuestamente t'ei ta kita, e ta bin un alivio, hè hè, hè, no, awor nos ta bin biba felis atrobe. E ta pasa. Segun mi, e ta manera nos tin ku saka nos mes for di e kaska di webu, anto laga e kaska di webu atras anto bai dilanti. Sino nunka e sklabitut no ta sali for nos. Anto bo a trese e lei di e otro veteranonan kada bes ta hopi doló ku e ta hasi, esun ku no tin pia bo ta mira nan bai, nan ta esun ku ta marcha nan ta prohibí pa lubidá, prohibí pa lubidá, nan ta keda ku e gritu ei, mi ta sinti manera nan ta den kaska di webu ainda, anto nan no ke sali. Mi sa, mi sa ku mas mi mes komprendibel. Sí, Pero es un gozo. Es un gozo. Você, amo como desse. Você, você passa, sorry, para você es un gozo. No, no, dal bai, André. Um, imagina, por ejemplo, tu Maria mencioné, foi um gozo, você papia. Me gusta a combinação de emoção e razonamento. Você coloca não tem um gozo, razonamento só, e você tem que expressar emoção e dolor que tá paz e coisa. Anto pa esun manera ku bisa esnan na Hulanda ku no ta nan hasi e kos, esnan ku biba awe, nos no nos no por keda sin tuma asumí e responsabilidat pa kosnan ku sosodé. Mas no ta los hasié. Mi por duna diferente ehèmpel. Si bo yu a mi ta pone un ehèmpel simpel no, si bo yu a kibra glas di bo bisiña, bo dice si pero yu por paga e kos ei. Pero abo, abo ta asumí responsabilidad di loke ellos hasi. Ta algo similar, no? No ta parecido. Pero e yu ta hopi serka ainda. Ok, pero nada, pero di di significa ta algo. Abuelo, mi tatarabuelo a tira un hende mata. Ok, mi ta bai mas mas leu. E ta werka dor riba mi awor aki, esei esei tambe ta konta awor. No, no, si mi por ehempel, si mi tata falece caba, si mi a sa aki mi tata a era rico hende, mi por haci dos cos, eh, ta mas mi tata haci, ta sigui riba. Pero si mi a sa, mi por haci otro cos tambe. Bo sa pasa ken e ta, anto a conta cu su estado mental, por ehempel. Mi por mi por nifica algo p'e dor di bai cerca dje y pisi sa dispensa pa loke mi tata haci cu bo. Well, mi, mi ta comprende, mi ta comprende esencia di dje, pero corda si, nos ta papiando dos, si bo conta cu promedio un generacion ta cuarenta, cincuenta aña, nos ta cuarta generacion despues. Ke men No, di, pero mi ta comprende, mas pero, pero mi, mi pregunta ta ta, dus e issue E asuntu mes, e kos, e kos, si e despensa e bin, e ta aliviá e doló, si e doló ta ei na moda papia, si tin un doló, si tin un un problema ku pa sali for dje kaska e webu ei, manera ami ke kompar'é, dis pa keda den e e ámbito ei, e despensa ei lo aliviá, kiko e despensa lo nifiká? No, Ke lo nifiká? E despensa ta kuminsá Ku e palabra desensia. Nos tur ta hende, nos ta hende ku sierto desensia. Enton e bondad si na primer lugar pa alivia, pero pa motibu di konsenshi, pa motibu di konsenshi kolektivo. Un pueblo a hasi daño ku otro pueblo. E pregunta ta, kiko ta e alternativa? Ke ser sin nada? No, no, mi ta puntra pasobra segun mi nos no ke despensa. Segun mi nos ke plaka, sa ke plaka. Si, ok, nos ke kisas tambe un stap pas leu. Segun mi ta esei te kos. Porque No, no, bai, bai un stap pas mi leu. despensa, nan ta bisa pero komo cross bo. Si, mi a komprende, ok. Dus no ta despensa realidad nos ke. Awor mi no sa ke sa ke plaka tampoko ta alivia e dolor, esei tampoko mi sa. Pero Pa mi, wa, wa, e koki ta hopi, e ta hopi Porque porque e punto di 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 sen e pago tin palabra di kosi no um, um, un palabra así grande ri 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 un palabra di kosi ku ta paga bek e daño material. Retribution? Sí, tin palabra, yes. Ta kuminsá ku retribushon. I no i ta kere pero e tin e un kos ei retribushon por tuma luga pura pura. Esei mi ke para ketu mas largu riba konsekuensianan spiritual eseinan. Pero André, André, un pregunta konkret. Ki a mi sa ku mi ta bisa molèster òf ki influensha ki kiko abo mes komo hende awor aki ta sinti efektonan di e sklavitut? Un bon pregunta. Bo sa dikon, no? Dikon mi ta hasi un pregunta pasobra. E koi ta e pregunta esensial. Mi ta kere na tur esnan ku a papia, tur esnan ku ta, pa mi no tin un problema, bon, mi ta skucha, anto mi ta purba di komprondé. So esei mi ke hasi. Mi ke komprondé ora un hende bisa algu òf su akshon, etsetera. Kiko e despensa lo nifiká? Ba ba mira bo. Gino, nos bisa, no, no, Gino, esaki, esaki ta, esaki ta background di, di Spectrum. Bo ta, bo, bo, esa ta, esa di background ta, e ma, maar verdad, mi por E di, e di, e di bai dal un pieza riba e piano. No, pero danki pa Henry tambe pa Meldo sintonia y tambe Gino, danki. Bo sa, no, e ta un pregunta hopi esencial, bo sa. Pasobra, los di esaki placa, pasobra mi ta kere, mayoria hende ta di, si, Hulanda un drecha sen, drecha situacion, berdad. Pero mi ta kere bo tin un drecha e, e parti ei dor di haci nos ciudadanonan igual den Reino. Esei mi ta eens cune. Esei ta un cosa. Pero e hecho, pasobra pa Rutte ta masha facil bin un dia riba un atardi sin o pone ke nan bai drumi, bisa shon berdad na Kòrsou tur, na Surinam tur, na Boneiru, Aruba, Sint Maarten, Saba ku Statia, un despensa nos ta pidi i nos ta bai manda tantu mion. Anto mi pregunta ta e dia despues nos ta alivia? Te ku nos ke, nos ke pa nan bisa. pordon, anto kos tur kos ta ok, di repente tur hende ta e ta bolbe bisa koe e pordon, e despensa, e aseptá ku ta ta robes, di repente lo Mi ta kere ke ta un gebaar, mi ta kere ke ta un bunita gebaar si, si nan por hasi ele, pasobra e ta demostrá ku ok, nos ta komprondé e doló ku bosnan a pasa einanan, e temporada ei nos Tatara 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 abuelonan a hasi kosnan ku nan no ta kuadra, nan ta supos bai kumpra hende na Afrika bin pone na Kòrsou, pone nan traha, etsetera etsetera, nan ta rekonosé et is een mooi gebaar. Mi ta kere ku esei ta e kaso, pasobra otro un kos mi no por komprondé te ainda e no ta e no ta bin duidelijk dilanti kon ta e for e parti di finansiero eh. Pero e parti di Sí, sí, e no ta, e no ta, e no ta duidelijk pa ami anto. Por ta kalke hende ku ta aki den skuchando awoki por bisa kiko e meta ta di e pordon. Atrobe mi ta imaginá mi ku ta un gebaar e ta. E ta un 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 muestra di rekonosementu ku den pasado algu a bai robes. That's it. Segun ami. Wak, anto ami ta kere ku sali da Francis, mi sa ku hopi lo no ta di akuerdo ku mi, mi ta kere ku sali bisa despensa, ku e un saki plaka pone riba mesa bisa gosa di dje, no lo, si tin un doló no lo alivia e doló. Pasobra ke tu bai bo no ta wòrdu konsiderá mes hende, anto esaki ta e punto pa mi, ku e hulandes europeo. Semper, semper, semper bo tin ku esforsá bo mes mas tantu pa bria, pa bo por ta, òf bo mester ta ekselente den un kos, manera un Shurendi ta konta, un otro mucha hòmber ku ta kore, esun ku ta awor aki tambe den, nan ta papia di dje, di Marvy ta kore, e tipo di personanan aki, son di beisbòl, Kenny Jansen, direpente un hulandes, nan ta konta pasobra nan ta destaká. Nan ta destaká asta riba e e hulandes promedio. Ke men di nan hopi fásil bo ta tuma nan, bo ta dispuesto pa hasi tur kos pasobra nan si bo ke mira. Anto segun mi, mientras tanto nan keda mira nos komo siudadano di di dos rango, mientras nan mira esei, niun despensa, niun pordon i niun saki plaka lo no aliviá loke realmente ta doló. Esun di hasi bo sinti bo ménos. Sí, rechaso. Ami no ta, ami, ami ta lòs e mes for di sklavitut, pasobra bo a koki su barera ta pasa sklavitut bai i e ta keda te awe bo ta mir'ele den praktikamente kada kos ku bisa, kada kos ku hasi, tin hende ta bosifer'é brutu. Un bosman ta hasiele, por ehempel, bo tin otronan ku ta sali bisele ku vooral esunnan mas derechista ta papia ku e hopi. Anto esei mi ke pa kita, si esei bini, ora si mi ta kere lo bin un alivio i lo bin lo hopi dje doló lo kita ku tin awor aki, un doló real di si hasi bo sinti bo ménos. Anto, mi ta los for di sklavitut. Pasobra si bo pidi mi despensa, segun mi nada no ta pasa. Ègt nada no ta pasa. Gustavo, mi ta lesando, mi ta lesando un buki. Mi mustra kinan. Bo ta mira un mucha koló skur, mane medio skondí. E título ta De erfenis van een getint meisje. Anto bo sa ora segun mi ta lesa, mi ta bisa, het is zo herkenbaar. E hende ku a skibié ta un half, mi mes ta bisa no ta eksistí half, e ta yu di un surinameo ku un yu di un surinameo ku un un hulandes, anto e ta mustra detayenan segun e ta lanta kosnan ku e ta mak mei kompará ku e hulandes. E ta skibié di un manera masha grasioso mes, bo ta hega ne ari, pero ora mi mir'é mi ta bisa ok, E mucha muhé aki awor aki tin 60 aña ongeveer, e lokual ke ta skibi ta práktikamente e mesun kos ku tur hendenan ku mi mira tur e pelíkulanan merikano a bin ariba ketu bai ta eksistí. Te no ta nada den e sentido e kosnan no a kambia. Bo tin ku lucha komo hende koló skur, bo lucha ta aun mas grandi, manera bo a bisa hoy Francis, pa bo demostrá bo mes. Correcto, Ya? Ora bo yega, ta solamente si bo tin un kos ekselente ta hasi. Kaminda ku bo ta bria riba e hulandes, bo ta haña rekonosementu. Anto esei no a kambia. Anto esei ta tristu, pero mi no sa. Si bin un pordon, Gershwin bonochi, bendishon. Ah, konta bai, konta bai, Bon, mi no sa si bin un pordon di parti di Hulanda, bo por bisa ku tur hulandes mesora lo kambia di manera di pensa. Netamente e nami ta awa Gershwin. Nos ta papiando, mi no sa ku bo por a sigui ele, nos ta papiando di e pordon ku hopi hende ta pidi. Anto tin un par di aspekto. E pordon ei, hende pregunta ta e pordon ei pakiko nos kere? E di dos pregunta ku ta mará na dje ta, e pordon ta solamente pa esaki plaka? I en realidat e pordon ei e dia despues e lo e lo laga nos sinti nos mes, ami usa e palabra aliviá, heh, kontentu, Hulanda si nos ta sigui biba felis, awor si nos ta bai biba felis? Kiko bo pensamentunan ta dje besei? Nos ta elaborando riba dje hoy. Sí, ba, mi ta ripara ku gobièrnu hulandes ta hopi tranká pa pa vooral pa e despensa pa sklabitut ègt formal. Mi ta ripara ku e blo ta tarda pa yega. Na Indonesia awor aki ultimamente nan ku hopi doló nan a disidí lòs esei. Pero ya pa mi bisa bo hopi bèrdat mi no ta mira masha masha por esei ta un opinion no. Mi ta mira masha balor na pidi pordon of na algu mas asina mas. Bo mira, ami ta kere mas ku pidi pordon ta ku e mentalidat, mi ta kere bo sta ta referi na dje tambe ora aki, ku e mentalidat, e trato, e manera bo ta atende kendenan ku antes tabata esklavo, bo ta atende mester tin un kaminda bo ta bisa bo ku Di bèrdat ta duel mi kiko a pasa. Bo aktitut tambe mester mustra esei. Dus no bo papia so. Anto ami ta haña ta keda hopi bashí, èsküs, pidi pordon. Anto mientras tanto bo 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 aktitut si no a kambia realmente. Bo komprende? Mi ta duna un ehèmpel na na Alemania. Alemania Despues di guera, despues di tur e kosnan ei, a duna, a yega na un punto ku semper a duel nan pa e loke a pasa ku Holocaust. Mester e gobiernonan konsekutivo na Alemania tur di un manera of otro semper a para pa esei. I mi ta mira ku nan ta para hopi den nan echonan ku tur kos ku nan ta hasi, ku nan ta para hopi tras di dje. Anto si un aktitut asina sigui, mi ta bisa bo ok, Alemania hasi por ehèmpel tambe hopi esfuerso pa rekompensá famianan hudiu ku di un manera òf otro a wòrdu prediká grandemente, rekompensá nan bèk, hapi hopi esfuerso pa rekuperá nan propiedatnan ku tur eseinan ku nan ta tin pa nan por haña loke tabata perdisé nan famianan bèk. Pues mi ta bisa bo tin hopi echonan ku a tuma lugá ku ta mustra mi tin ta duel mi loke a pasa di kurason. Anto mi no sa ku nos bini den sklavitut awor aki, a lo ménos mi no ta mira nada den e direkshon, e kla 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 al kontrario. Awor tin un aspecto si, Gershwin, André y Marella, tin un aspecto, por cierto, Eugène Curiel ta bisa Marella barat, bon cu e parti di half-bloed cu bo bisa ora ei, cu bo mes a bisa cu no tin half-bloed, ke men di e ta e tambe ta bay di acuerdo cune. Pero un punto si mi ta kere, anto esaki ta inherente na esclavitud, esaki si, door di esclavitud, E pais mama Hulanda a enrikesé su mes sí. Antes ei ta no esklabitud solamente na Kòrsou, esun na Surnam, esun na otro kaminda ku nan tabata ta bende hendenan. E negoshi ei a trese hopi sèn den ka di mama Hulanda. Anto Wak, meskos ku Segunda Guera Mundial, Alemania nan kue tur a hòrta, bo tin ku usa, tur e rikesanan di hudiunan ku tabata biba na Alemania. Algun di nan nan a entregá nan bèk, pero tin ainda ku a keda den poder di Alemania. Pero p'esei nan kier a rekompensá bèk, un manera òf otro. Pero e echo ku e sklabitut a enrekesé Hulanda esei sí ta un echo ku mi ta bisa, okey, No despensa boso, osea, boso a bira, boso a, entre otro si ayuda boso a yega kaminda boso ta awor aki, pero kiko ta bai pasa awor ke kosnan ku nan a kita for di ya e manera e e rikesa ku a sali bai, pero esei no tin nada di ber ku e despensa. Pasobra pa mi. E despensa pa ami ta mas bar, kaminda bo ta rekonosé ku, hey, mi antepasadonan a aktua robes. Punt. Esei ta e despensa. Verder, bo no por hasi muchu kos pasobra ya, Esei so bo por hasi. Esei ta e balor di e despensa. Anto amo puntra awor ei. Ma puntra awor ei, ma puntra André, André ta kasi kontestá mi. E e kiko esklabitut a hasi pa bo mes, Gershwin? Abo mes, ki bo ta sinti di dje? I tambe esnan ku ta ku ta ku ta skuchando nos, kiko mi ta sinti efekto di esklabitut, mi ta manera Mi tin, ami, mi no ke bisa nada psikológiko ni psikiátriko, pero e ta trahando ku mi, e tin un efekto negativo riba mi, òf positivo kisas, mi so. Sí, sí, ami ta kere ku sí, anto no riba ami, Dios, mi personal, mi ta kere riba nos, nos, nos rasa, nos kultura, tur kos. Anto mi ta kere e, e golpe di mas duru ku nos a keda keda kuné, e sikatris mas grandi ta, E falta di konfiansa mi mes por hasi kos, mi mes por logra. Mi ta duna bo ehèmpel awor, tur hende ta papia di pidi pordon, anto hopi hende ta bisa si, pero pordon bo ta bo ta paga nada, pero netamente e pagamentu ta e otro e esklavitud ku nos a bin pa nos mes kuné. Nos ta haña ku ta e hende ei kontinuamente te mester kuida nos, te ku sòru pa nos. Nos no ta kere, ni ta buska pa nos por hasi algu pa nos mes. Un manera, mi ta acorda dia mi ta mas, mi ta bisa, mi sa mucha, mucha mi ta papiando ku bo, um, na, ora mi bai, la mi sa, mi kaba milo, la mi sa no ta basta, mi ta ta hopi, mi bai Stuyvesant. Ki ta pasa? Un bia mi sera tra su presentacion na school, anto mi a papia di un efecto di sclavitud tambe e tempo ei. Anto mi na wak. Mi ta mira un makamba yega, e mi ta mi ta mi ta bira bakal, mi ta kuminda. Dag meneer. Mi ta topa yu Kòrsou ta kana bini den kaya mi dice kebo. Sin ku bo por yuda, mi semper ta kumanda di sin ku bo bo por yuda, bo tin un aktitut sumiso, un aktitut di mi superior a mi. Ma era un atake kurason aña 75 mi a bin Hulanda pa bin studia. Na afan nos den hotel na ku yama Casa Cuatertje, Casa Vieronde na Amsterdam. Pa colmo nan bin net den un hittegolf. Tur na tur ta lek bisti ma mi kai den hittegolf na Hulanda aña 75. Ki ta pasa? Ma hera kai for mi stoel so mi ta sinta den e lobby dje hotel ta tin un glas grandi ma den truck e shushi mi para e fona anto mi ku e shushi na e hotel. Ma mira un poko homber ku ketu e pak bula bafo i tur ta makamba. No, pa mi ta un un eksperensia inkreibel. So nunka mi por a magina mi ku makamba tambe ta trata bo truki shushi. Pa djis pa bo komprondé dus kon profundo e kos ta hinká den nos, ami asina mi a eksperensia asina profundo ku mi ta mira ku no hende no por hasi un tipo di trabou asina. Ya, mientras tanto bo a kustumbrá ku e idea tòg ku por ta otro, pero dis pa mi splika bo dus na unda e ta. Anto semper esei ta yama, bo tin ku hasi esfuerso, nos tin ku hasi esfuerso ekstraordinario pa nos lòs nos mes for di e aktitut ei. So semper nos mes si nos por yuda nos ta bira sumiso. Ok, Mariela. Mariela, Eugène a melde Ralph ta bisa kos, anto Malinchi tambe te, anto Nilva Magdalena tambe. Mi ta, mi, mi ke e parti ei Mariela ku bo a highlight ei, e parti di e ta bisa ku e Eugène ta bisa ku e parti di esklabitut ei ta tin efekto indirekto riba tur hende. E mes ke ta sinsero p'e no ta bai p'e plaka, pero mas bien e un reforma. Un reforma, mi ta imaginá mi ku e ke men di un kambio di aktitut, un kambio di pensamentu, un kambio di aktitut. Mi ta kere un reforma pa yuda nos hendenan lanta i biba nan, kiko? Biba nan fe bek, biba nan fe, ok. Dus esei ta e ta bisando, anto Ralph, Ralph Peters tambe ta ta komentá, nada no a wòrdu hasi pa nos profeshonalnan. Anto el a, un kaminda malesa tambe tin mas ariba ku e sklabitut a stroba nos hendenan e parti desaroyo. Bèrdat pa, pasobra esei si a pasa, ora e sklabitut a wòrdu abolí, no tur hende a bira igual. A keda un periodo masha largu mes ku hendenan ku los ku tonto tin un derecho. Bo ta ta, bo no ta, bo no ta, bo no ta katibu mas, bo por traha unda ku bo ke, pero unda ta tin trabou? Bo no tin nada. Aki aya un par aña un pida tereno chikitu ku e shon mes a duna nan. Ku nan ta traha anto pa trese pa bende ke duna pa nan nòmber dje shon ke mende poko poko e nan ta traña algu pero nunka nan no tabata haña loke nan mester pa por a bira independiente. Pasobra bo tabata liber pero tòg bo a keda katibu awor aki pasobra e trabounan ku bo por hasi ta hopi limitá. Anto e koe pa años a bai asina, semper ta tin mester di otronan, anto espesialmente hulandes europeo, pa bini na kabes. Nan ta na kabes semper. Ta Te ainda. p'esei, abri? Te ainda na Kòrsou práktikamente. Ta p'esei mes e revolushon di diesnuebe seis nuebe ku ta basta, un ta basta, e promé ta basta for di despues di Guera Mundial. E statuut ku tur e konai a bin masha bunita papiamentu, pero e ta basta di seis nuebe a trese algun kambio. Por fin nos haña un gobernador di nos koló, ami bisa asina, pasobra No tin half bloed, no tin un bloed mas, ke ven di krioyo. Nos a haña hendenan ku por a bira haña posishonnan ku no ta desendiente di e hulandesnan europeo, ke men poko poko, poko poko a bin un switch. No un switch, no un switch ku a kambia radikal, bisa oke, nos ta nos mes por. E grito nos mes por a keda zona, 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 pero hopi bia kosnan ta pasa ku ta mustra ku nos no ta ta por òf e no a logra nèt ni, anto e einan nos ta ta. Anto p'esei mi gusta e palabra reforma. Segun mi no, nos no ta, nos ta liber kua por ta konstitushon, areglo di estado, pero nos no ta liber mentalmente. Nos mes tin ku hasi nos mes liber mentalmente. Esei si nos por hasi. Pasobra mi ta depende di un otro pa ta liber mentalmente. Ami sa, ki bosan ta pensa dje kos ei? Wak, mi ta por nada, mi ta kere anto e kos aki no ta solamente Kòrsou, eh. Si nos tende kòrda riba e kansion popular di Emancipate Bob yourself Marley. from mental slavery. Slavery. Nobody. Bo sa, e ta, e ta, e ta, Free our mind. E ta diferente kos, eh? E ta diferente kos, wak. E, un hende por tin e mental slavery ainda. Ok, e por tine. Ora su ma, segun ami personalmente, eh, si mi, si mi analisa un hende un rato, si e hende ta tin e mes un slaafse houding, ya? Manera e E katibunan ora nan wòrdu liberá, ki nan hasi? Nan bai traha pa e son. Nan no, nan no por otro, nan no, nan no konosé otro. Te esei ta e forma di, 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 di ta. Ok? Ta mesun kos ku nos wak bèk den e tempu di, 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 di Egipto ku Israel. Ora Israel a sali foi koutivar, e tambe ta esklavonan ta ta. Pero nan no tabata sa ki pasa ku nan libertat. Nan ta yora, homber, mi yo balaga mi kaminda mi ta ta. Sí, correcto. Esei ta e mente, esei ta e mente esklavo, mental slavery. Anto esei ta e hende mes, ta den su mes posibilidat pa e por haña un manera pa e por sali fo'i dje. Sea ta ku psikiater, ku psikoloog òf kon ke e ke sali fo'i dje. Pero tin e otro parti ku e hende ta wòrdu tratá ménos. Ya, esei tambe por tin esei, ku bo hende ta wak neer op jou. No, anto no solo, anto awor mi ta bin ke kos, un tiki ferfelu kisas. No solamente hulandesnan, nos propio hendenan, Andrei su koló un tiki mas Hey, abrí ku mi. Marela, ambo. Andrei su koló un tiki mas abrí ku mi. Ki mi chibu ku muhe pretu asina? Ke men nos mes, anto esei ta e aktitut, no di e shon, esei ta aktitut dje bomba. Pero Marela, tin un kos, no? Tin un kos mas. Wara, wara mi kaba, Frans, wara mi sa mi tin kaba ke kos. No lubida ku huntu ku e shon, huntu ku e shon ta tin e bomba tambe, ku tabata nos mes hende ku tabata wòrdu usá pa kastigá e mesun hendenan. Anto e e kos ei te ainda nos mes, nos mes nos ta pidi pordon, nos ta pidi pordon di Hulanda, nos ta nos tin ku kuminsá pordoná nos mes e aktitut robes ei. Si mi tin un tiki mas estudio, ha, ku un otro, mi ta wak neer riba dje. Bo komprende ke e tipo di kosnan ei tambe ta slaafse mentaliteit. Dal bai, Francis. No, no, tur kos mi kere bisa. Awor kiko a pasa? Pasobra mi ke sigui un parti dje historia ei. A yega un momento ku pa bo sinti bo bon, bo a kuminsá kopia loke hulandes europeo ta hasi. Nan ta ta bisti bachi, tòg? Nos a kuminsá bisti bachi. Te awor aki, bon, ta ultimo añanan e kos a baha mas un tiki. Nos ta bai morto ku blachi, nos ta kasamentu ku blachi, nos ta bai boutismo ku blachi, nos tur nos a bisti bachi, sòk sòk, kalor ku sombré, pasobra aparentemente esei ta e manera pa kosa. Ke men di, nos a kuminsá kopia e kos. Anto ki ta pasa? Ba dal e martiyo riba e klabo. A yega e momento ku algun a haña oportunidat di sali for Kòrsou, sali for di e draai ku ta e europeano, hulandes europeano ta mas mihó. Ba bai anan, ami mira kosnan mas straño. 1981 mi a bai Hulanda, ora mi a yega Hulanda nos a bai na Amsterdam, anto no no pa konta un historia mas fuerte ke esun di Gershwin, pero mi tambe a spanta, pasobra nan nos a haña nos ta liber pa sali, nos a bai Dam, ma mira nan ta usa Mi ta imaginá mi ta un klase di droga mi sa ni ta kua nan tabata usa ori. Anto nan ta hash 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 ta kiko nan ta papia di dje. Te mende basá di for e komunidat ku bo sa ku aki hay un pariente por tuma pitu, makiko, pero awor bo tin un komunidat ku ta masha normal. Anto bo tabata ta tin semper e hulandes hopi haltu pasobra Ora bo ta gosta ta hulandes ho, si mi papia papiamentu na skol ta strafwerk mi ta haña. E nos mes hendenan a forsa e hulandes riba nos. Ken hulandes, tur kos ta hulandes, hulandes, no papia papiamentu, no riba skol. Na mil ta ta prohibí pa papia hulandes den añanan ochenta. Esaki ka bai por konfirmá ku ta bèrdat mi ta papia òf no. Sí, anto Mi mes ta strafwerk. diferente kos ta pone ku nos a wak semper riba e e rasa hulandes y pensa, pero bon, na Hulanda no tur kos ku ta malu, zwart rijden, zwart, zwart hart, zwart kiko, tur kos ku ta zwart ta malu. Straño, no? Kaminda di, dikon zwart ta nifiká malu? Zwart is een kleur. Het is een kleur. Dikon, het, het, dikon bo tin ku, bo ta yama mi tambe zwart. Ke men di, is gelijk aan alles wat slecht is. Mi ta daba un voorbeeld, hè. Mi tabata traha un par di aña pasá, mi a traha na un skol. Awor, tene ki mi ta bai bisa aki? Un witte school. Dikon Mariela ta bisa un witte school? Pasobra na e skol ei, mayoria tabata muchanan koló, hap koló blanku, makamba, ya hulandes. Anto ami tabata e úniko hende dje koló aki ku tabata traha nan. Ora nos sali, tur aña nos ta sali un par di bia pa aña komo komo e personeel. Tur bia tin e mesun dosente ta bin kai sinta banda mi. El a hasi koi dos aña largu, di tres aña. Mi tin wak un ratu. E di ku mi, Marella, en hoe voel je je eigenlijk? Ik, ja, ik vraag je steeds, hè. Wa, hoe voel jij je tussen ons allemaal? Mi di, hoe bedoel je tussen? Ik vind het heel fijn om tussen mijn collega's te zitten. E di, nee, jij als enige donkere persoon. Osea, e dia ei si, e koi a irritá mi, tin e añanan promé mi a laga e koi pasa, mi a pensa, leu mai. Pero mi di, esun ke tin un siño les, p'esei puntra mi koi. Mi di kuné, bo sa ki mi a ripará? Ku abo ta wak ku un koló. Abo tin problema ku mi, ami no. Sí, ami ta mirando koló. Ami ta mirando koló. Abo, abo ta bezig ta wak koló. Bo ta mira ku ami ta e úniko hende meimei pa Santu ora ki nan ku tin un koló. Haló. Fin di dia ei, nunka mas e shon hasi mi e pregunta ei. El a keda felis mi ta kere ke kontesta. Santi, bo ta tende bo? Santi, di ta tende bo? Santi, bo ta tende nos? Santi Roma bisa algo. Santi Roma bisa algo. No, está teniendo. No tiene, no? No? Bo casi seguro va ser bo microfoon di di bo di bo di bo headset. La está tendendo bo. Santi, bo sei? Laga mi lesa un rato kiko Eugène ta bisa. Eugène ta bisa, Hopi bon spliká, Marella, e aktitut di e bomba tin un historia masha kompliká. Tabata kue e hòmber mas fuerte den e tribu i tabata kita su yu i su kasá i habusá di dje di tur forma si e no obedesé. I e mesun hòmber aki tabata bomba di e katibunan. Tin un buki skibí di un shon ku tabata usa nos mes hendenan pa mustra dede riba dje. I nunka m'a tende un hende amplia riba esaki. Kon yama e buki, Eugène? Abo tende no? Bon Nilfa, ma gusta pida aki. Nilfa di, Corbo, ma bisa hoy ku tur kos zwart ta malu. Abo tende no? Geld wit wassen, esei si ta bon? Ta sa goeie. Ta sa goeie, si, si. E ta bon, e ta bon, e ta bon. Pero mi ta kere wak fusa, nos ta papia largo over esaki. No, no, poco rato, so mi a chance di contesta. No, Santi no tende. Si, André. Ok, um, mi equipo puede no repetir de cosa bisa cabo. Mi también experiencia de cosa, me conto también. Cuando voy Holanda, oh, mira, un guy holandés baricaya, no que paraguayo, eh? Holandés me conoce como abogado, doctor, ves, docente, eh, baricaya. Dice, también me experiencia. Otro cos, oh, mira como eigenlijk eh, hende a integrá, a asimilá e, e pensamentu di sistema edukativo. So, mi, mi ta, mi ta konta boso, parece un kos personal hoy, komo mi ta sinti. Si mi, ora mi ta mucha, 12 aña, mi tabata mi mama, mi mama ta bisa mi, ora bo, bo bira grandi bo kasa, no kasa ku muher pretu, mas, mas, mas. Bo a faya ku bo mama. Sí, mas scuro ku bo, mas scuro ku bo. Si no, bo ta daña, bo ta daña color. Te tenen cos, bo ta daña color. Mi mama su, mi mama ta yu di un, un, en, en di Kòrsou, bisa, en, su mama ta un producto di un makamba ku un indian africano, dus el a bin tiki, e ta un tiki mulato, mestizo. Entonces, el a, el a, el a haña yu ku un hende latino di Spaña of Colombia, no ta sigur. Con tal, mi mama ta un tiki kla, mi mama ta mas kla ku mi. El a bisa mi dus, ora bo ya grandi, no kasa ku hende mas skur ku bo, pasobra bo ta daña koló. Ta daña famia. Sí. Oh, ya, también, también casá ku Ai, ai, ai. No bo bo kuri ke foute. Un kaminda, un kaminda, ora, ora ta trata di kos aki, ora, ora toma rela, e kos bini na mi mente, si, la bini na mi mente, pero nos a kuminsá ta bou un relatie, un relashon, anto mi a valorisá e relashon mas ku e opinion di mi mama. Ese si e problema, e momento ku e relashon tin mas balor ku mi, ku e pensamentu ei di daña koló ke esei. Pero ya e ta tuma tempu pa henter un generashon sali for di kos aki. Anto kaminda André, mi ta papia for di mi propio generashon, eh. Mi ta kòrda tin mi tabata na lagere school, ya basta un par di aña pasá asi. Mi ta kòrda mi tin un amiga ku mi ta hopi bon kuné. E ta yu di un hulandes. Sí, yu di un hulandes. Mi lag'é te einan. En todo kaso, e e frou aki, pero bon, el a bisa mi ruman hòmber, mi ta invitá, se ruman hòmbernan tin un tiki mas koló, un tiki mas habrí ku mi, a mi a kai, mi a kai, mi a kai chikí. Ma mi kema malinchi manera bo tin, mi tin un problema, bo tende? Pero mi ta kontesta aki, pero ta un tiki grasioso. E juffrouw aki a bisa, a bisa mi ruman hòmber, mi ta invitá abo, pero mi no, no bisa Mariela nada, pasobra mi wela no ke pa hende pretu bin su kas. Mi amiga, boezem vriendin di mi. Tambe mi ta papiando over di, mi ta papiando over di tetara tatara tatara abuelo. Mi generashon. Bo por imaginá bo e kos ei? Awor, ora bon, si ami ta tin, si mi ta ta, si e kos ei a traha un trauma pa mi, ta kon lo mas i biba? Pero ta kos ku mi a mak mi, mi mes a eksperenshá. Pero e e e e mane manera nan ta yama minderwaardigheidscomplex, e bèrdat e ta un un kompleho di inferioridat na papiamentu, esei ta bini pa di un parti di e sklabitut mental. E koe ta un parti di sklabitut mental, ku bo ta kere ku bo ta ménos. Asina un hende ta kere ku e ta ménos, ta piano komo hende, bo ta ménos. No ku bo shèf ta bo shèf, bo no ta ménos ku bo shèf. E ta duna bo, e ta duna guia na bo, pero bo no ta ménos kuné. Bo ta hende tur ta igual. Nos tur komo hende ta igual. Ora bo kuminsá pensa asina, ku ora bo ta sinta papia ku e hulandes, e bisa bo, bo tambe ta bisa bo, pasobra nos ta igual. Di sierto manera ku e kabeta ta shocking pa mi, ora mi bai Hulanda, nan ta yama e meneer di skol na su nòmber. Kaminda nos ta siña, bo por hasi koi, ta úniko kos na no. Basha kos, Ke men di nos, nos mes a tene anto nos haña e meskos ku nos haña e sklabitut moderno, nos haña keda ku e parti dje bomba tambe a bin ku nos. Pasobra e kolor tiki mas habrí tabata sinti su mes un tiki mas haltu ke esun tiki mas skur. Korekto. Ta tin hende ku ke bai ni den solo p'e kolon kin un tiki bo na bira mas skur. Ora nan bo bai laman, bo bai skol, nan bisa, E, e, ba kima! No, bo ke tende koe, pasobra pretu tabata wòrdu asosiá komo algu malu. Diabel ta wòrdu pintá komo pretu. Yes. Esun ku lesa den Bijbel ta kompar'é ku e ta kompletamente robes. Tur kos, zwart geld, tur kos, ke men di e e pretu, e pretu tabata ta tin un intonashon kompletamente negativo. Anto, ke men no hende ke asosiá su mes kuné tampoko. Anto, generashonnan despues di sklabitut a keda biba e kos ei. Nan a bib'el pasobra si nan por a bai ku e e shon i haña un yu un tiki mas kla, ya e yu ei ta tin un otro, un, nos ta bisa, un nivel di bida, e ta manda un sistema di kasta, nos ta da un tiki mas altu, un klase un tiki mas altu, pasobra e koló ta un tiki mas abrí. Ya. Awor, ban bek na e pregunta ku nos a kuminsá kuné. Speciaal binnen nan ka drenta despues. Ma gusta ko yam zwart geld wit wassen. Sí, sí, sí. Koy ta master, oh. Ma gusta, ma gusta kuné. Sí. E pregunta ku nos a kuminsá kuné. E despensa ku ta wòrdu pidí di Hulanda, kiko ta su balor pa nos pueblo? E despensa ei, kiko eksaktamente, konkreto, konsiso, palabranan ku ta wòrdu usá hopi dia nan aki, ta e balor di e Pero e despensa pordon di Hulanda. Ok, mi ta gusta papia e punto di caba, mi ke bisa esaki tanten ku Gershon a drentando. E palabra despensa, mi sa e palabra ta su lugar of ta rekonosé, rekonosementu, rekonosementu ta rekonosé ku mi antepasadonan a faya ku boso antepasadonan. Mi tin ku kuminsá rekonosé ku mi antepasadonan a abusá di boso antepasadonan. Bo ta diferensia. Dispensa ta mane kos ku Ai, ai, ai. no hasié. Pero bèrdat no ta hasié. I men a mi ta mi ta pensa ku laga usa palabra dispensa, usa palabra duna rekonosementu. Ese mi ta hari, André. Mi ta wak mi ta hari. Lourdes, despues, ora kos ku bo skibi ta, ta, mi no ta hari bo komentario. Mi ta hari e, e pensa, pasobra mi ta mira mi dilanti, ora un hende bisa otro bo ta skur, esun bisa, pero bo, bo koloka bo mi blank di pia, e ta manera un defensa, pero mi ta komprende di unda bo ta bin. E bèrdat e no ta leuk, pero E no ta leuk berdad. Ni un dos banda ta leuk. Ni ama un hende ku nan ta pone ta tur hende ta blanku ta nan spuit un pretu ta boy su pia ku su man so go ku ta ta riba dje ta steun e a keda blanku tampoko ta leuk. Ta mesun kos esaki tambe bo tin e kolo bo kolo ta boy mi pia e ta bo ta leuk. Ke men di mi ta kere anto mi ta kere berdad nos mester distansia nos mes di duna remarkenan ku ta basa riba kolo. Pasobra esei ta un forma di selektá negativo ku ta igual na diskriminá. Nos a, sí, bon, bai bek e pregunta di Marella. Hopi bo sa papia largu di e parti di material duna sèn asina, no? Ami pone esei rato, sa komo bo? Door e e kos ku e skritura ta disi kuné ta ku manera manera bisa nos no ta respetá otro, hende no respetá otro, hende ta konfia otro. Abo bo duna hende ku ta konfia otro sèn, ki te pasa? Ah, ta kos importante. Bo sa ki nan ta bai hasi? Nan ta duna bo sèn, anto nan ta laga nan mes bin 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 reuni. No, no, no. Of no, of nan ta duna sèn laga nos kaba ku otro. Yeah. No, no, pero mi ta bai mas leu. No, por un rato, por un rato. A mi ta pro e importancia di reconocimiento, anto maske nos a cuminsa cana caminda aki, fue manera bo bisa hoy, Francis, fue of ta Gershon bisa hoy, fue mi tambe ta bai Stuyvesant College, PSC, te na na basha e guy fi su standbeeld ei, el a cambia e nomber, Peter Stuyvesant a disparce. Nan ye trouwens, pasobra el a wòrdu guardá un kaminda. No pone museo, no pone, no pone museo no grande. Ahí ta kina. Sí, no grande. Tu bien su, su lugar. Otro que sos museo. Y sí, nan nan después. Pero que el punto, el punto ta, en nan tempo en nan conocido Jocelyn Clemencia, diferente gente más que entre otros tambe Jimmy Basilio, que tabata concientisa estudiantenan masha great manda, pero bo ta mira aki, un generacion ta pasando, so ya mi a yega na edad di 50 y basta, un generacion ta pasando, ainda nos no a logra, nos no logra ainda. E rekonosementu pa komo ku tin un gobièrnu ku ta ménos inkliná pa hasi algu asina, pero nos no a logra ainda. Dikon? Pasobra ta tuma tempu. Tur e tempu ku ta tuma aki tin kos ku ta sosodé. E hendenan tin ku keda haña siñansa di algu. Awor Mariela a bisa Goshi a bisa ku e parti di sumiso ta ta un di un di konsekuensianan di di sklabitut. Mi ke menshoná otro parti aki, e parti di sirbi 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 otro. Nos kier sa ku sirbi, ora mi digu sirbi bo boluntariamente o sirbi bo den un komo komo un trahadó. So si mi ta traha den un pakus, e hende ku bin kumpra un kos mi ta sirbié. Mi ta katibu mi ta. Ta sirbi ta sirbi. Anto, den klas bo ta haña asta, den klas bo ta pidi mucha yuda un otro of algo así, bisa no, mi ta katibu anto. E kosnan ki nos a pèrdè e balor di sirbi. Un di kos rond di mi ku mester bin bèk di e i nos tin ku bini ku siñansa, siñansa kompañá kompañá ku e dispensa ku e e rekosementu ku nos ke mete mester bin siñansa kontinuo for mucha chikitu mester bin siñansa ku e poniendo atenshon na e balornan ku ta hasi un hende ta pone ku un hende ta sirbi kiko ta pone ku un hende ta sirbi ora e hende ta willing i kapas pa sirbi e otro e ora e ta sirbi nos tin ku siña sirbi trobe. Deugenendinen. Sí, pasobra ki ta Bo ta pasa? sirbi si bo ta sirbi. Sí, bo ta sirbi si bo no sirbi, sí. Ki manera ki ta pasa? Mi ta pone un ehempel, no? Bo no ta mester ta hudiu, bo no mester ta cristian, nos nos tin un historia, den nos historia, ku ta di di esclavitud. Mas ku kuatershen aña e hudiunan a keda bou di Egipto. Kon bini ora nan sali, ta tin sierto mester tin sierto tempu pa nan por a siña balor di kita hende. 400 aña, no ta wega. Diferente generashon a nanse komo katibu, muri komo katibu. Ja. Anto, nan mester bai haña siñansa, un hende, un lider kumsa duna siñansa kon biba ku otro. E prome sinku bukinan di Beibel, den Tora, Ta papia di un siñansa kon biba ku otro. No ta un buki religioso so, e ta un buki di siñansa kon biba ku otro, kon trata otro, mi manera bisa hoy. Nos por siña den kos di kon mester hopi tempu, mester hopi tempu, 400 aña tantu den katibu, a dura hopi aña, 40 aña den den desierto, yen kos, nos a sa historia. Anto asina mes a tuma muchos aña prome ku nan a kuminsá a komprende ki significa ta hende, kiko significa ta hende. Pasobra mi a bira mi a bira un producto, mi a bira un producto. Por fuera a bende mi, ta un producto mi ta. Ta un producto bo ta, claro. Sí, un producto mi ta. A bende Jozef, ta un producto el a bira. Exacto. Sa, e gente mi oh, sorry, e gente mi son cos Marela. Te lo cual cu tambe ta bay puntra bo rati. Ta ken tin cu pidi despensa? Ta un co politico e ta? Ta gobernador, ta ta minister, come minister president tin cu pidi of ta of ta No, no, mi rey? Mi no tende cu e boca di minister president. Ta foi rey e tin cu sali. Rey tin cu si, de rey tin cu si. Si rey no sali, e rey ta trascendental. Pero nan tin un problema, pasobra berdad riba e carruahe, e e e cos di oro cu nan ta cori, tin emblemanan di sclavitud. Enton nan a keda di kita nan, mi sa con nan lo bay kita nan. Nan a warda e e garoshi den museo. Nan no ta di mag di e di nan, e ta bay corele pa e e connotacion ke tin natural cu e sclavitud. Dus e otronan no a worry, siempre nan a core, no ta di yen cu bay bati man ki ora bay ta core, pero e tabata un regalo por cierto. Ami la yen tiki di mal gusto si si tin e parti ey na dje. Pero ok, nos no ta sali afo, ami ta haña cu e despensa lo no yuda nos cu nada, den ningun manera, ni cu esaki placa ni sin esaki placa, pasobra nos ta manera Mi ta mi ta mi laga mi bolte. Nos no pidi despensa, nan a pone saki plaka riba mesa pa nos koe mes lo ta hopi bon. Pero ami no ta mira asina. Mi ta kere nos tin ku siña balorá nos mes. Anto einan kuminsá ey nos tur tin un balor, un balor. Anto si bo no ta kere mes komo hende pero un balor den bista di Dios. Si bo kuminsá einan mi ta kere ya kaba nos tur Ta, bo no bo ta kuminsá mira bo próhimo komo igual, komo no tin diskriminashon. Ni Blanku ta mas ni blanku ta ménos. Ke mi dos banda no ta e blanku so ta diskriminá pero tin un kaminda ku hendenan di koló skur ta asina rabia riba e blankunan pa kosnan ku kisas nan mes no a mak mee pero kos ku nan a tende i atrobe manera ora un polis merikano kolo kla da bati un un siudadano kolo skur e rabia ta bole biento. Esei mi ta kere ta biba e ta onderdruk un tiki e ta den nos pero kada be un Un algu pasa ku bo ta mira trobe mal uso di poder pa ku e e esun koló skur, e rabia ta bòròl òf e ta bia trobe i nos ke manifestá, nos ke kaba ku e hulan e blankunan. Anto mi ta kere kos si nos tin ku eksaktamente kos si nos tin ku trata di eliminá ku kada kaso e e kominsá di un strepi ku nos ta pasa riba dje. Ba yega e finish. Mi no sa si e pordon bini, e strepe ta bini. P'esei mi ta bisa, ta e lokual ku Bob Marley a kanta, abo tin ku liberá bo mes di e mental slavery. Ke men si e kuida den bo mente, e ta kansa bo, bai un psikoloog, bai un psikiatra, bai un pastor, bai papia ku Andrei, bai bai un dje kosnan ei, pa bo por sali for di e pensamentu ei. Paso si no, abo ta kaba ku bo mes, ni maske ku Rutte of Kaag of Prins Rei Willem ku Maxima nan tur bin pidi despensa, abo lo keda kana ke rabia tòg, paso nan hasi bo daño. Bo ta ta hinká den bo. E e despensa, e pordon, nit eens e saki plaka lo no yuda pa saka bo mente for dje koi. Abo mester liberá bo mes for dje. Ok, si, mi ta komprendé kiko men, pero tin un punto ku mi no ke pa nos pèrdè bista. Un kos ta na nivel personal, Un cosa a nivel Colectivo. y país, nacion. Ok. De hende personal tin que su mes, pero e parte di un hende a bisa mi ya, un professor a bisa mi, un professor holandés y vamos de kiko ta e cosa, e cosa un curse, un maldición. E cosa sabiduria ta aki, un maldición. Entonces, e si no di, ku razón, e ta un maldición ku ta E koe no ta un kos di sintimentu so, e ta un kos ku ta zweef riba e pais. Ben, bo por skapa di dje. Bo ta nase awe, bo nase na Kòrsou, bo tin di aber ku e maldishon ku ta zweef riba Kòrsou. Anto mi ta bini e punto, ku e punto di bista mas otro, no ekonómiko ni sikológiko, pero un punto di bista otro. Kiko ta e trabou? Kon un maldishon ta traha? Un maldishon ta traha asina ei. Asina aki. Boso nan konosé voodoo, sa di kon ami no ta ku hasi koe nunka pero mi a lesa dje. Por hende papia algu e koe maldesir, maldishon e ta keda riba un hende. E por keda riba un hende den su bida. Tur loke hende ei no tin ku manera bisa kuminsá bira konsiente anto un otro hende Papia algu ku su bida. Boso tin ke pas'é, pero tin otro hende mester papia algu ku bida pa kibra e maldishon. Awor e ta refiero maldishon, bendishon, e ta manera kos religioso, pero pa para ki duna tu e palabra maldishon den e nifikashon di papia un malu di bo hende. Bo sa kuantu palabra a kai durante e periodo di sklabitut? Hopi palabra a kai. Shon a papia malu di bo un katibu. Riba su kasá, riba kiko. Yen kos, yen palabra kai. Tur e palabranan ei ta tin efekto. Anto mester bin un palabra awor aki pa kuminsá kibra e maldishon. Los for kiko nos hasi, ki esfuerso nos hasi, si esun ku no ke hasié ei, si no ke hasié e no hasié, pero un kos si, e maldishon ku ta riba Kòrsou ei tin konsekuensia ku Hulanda tambe. Ken si, sorry, si Rutte of Rey Alexander no ke spreek uit, rekonosé ke koe tabata un maldishon, mi ta kontra dje. Awe nos ta kontra dje. Ku nos nos antepasado a hasi ele, ok, mi ta rekonosé esei, pero nos ta kontra dje awe. Si no papia kos ei, e tin ku kari konsekuensia yen di yan ta bin Hulanda i hasi yen kos, loke a pasa kaba. Enton, mi no ta pidi mi ta pidi nan, e ta pasa sosodé di mes. Komo konsekuensia di e maldishon, hopi hende a lobi Hulanda bin buska loke nan tin na mester haña. Nan ta buskendo di hòrta, nan ta buskendo di mata. Nos no ke e kos ei tòg. E a sido otro aserkamentu. Si bo no spreek uit di kos, no rekonosé e kos ei, bo ta haña den bo kas. Pero, pero e, e simpel hecho. Di yama despensa mi ta kere ta kambia no di konan ku bo bisa wor. No, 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 mi ta papia di simple hecho. Mi ta papia di un proceso kaminda nos tin ku yega e kos ei huntu. Bo Indonesia ta tuma tempu pa ku yega nan. No por hasi kos di manera un sa di un magia. No ta magia ta hocus pocus pax. Sa pa ami, pa ami. Bo bisa bo, bo bisa bo esaki. Si nan si nan no hasiele Ok, no hasié no. Nos tin ku sigui biba. Nos tin ku yuda otro. Nos tin nos tin ku buska pa sa kos i yuda yuda nos hende. E palabra ku Bob Marley kanta, emansipá bo mes di Sí, pero wak, sklabitut mental. pero Emansipá. Bob Marley kant'é, pero esei no a kita e maldishon di e pais sí. No, pero si bo emansipá bo mes, esei ta nifiká hasi bo mes liber di esklabitut mental. Solamente nos por libra nos mente. E ku no ta asina un bèrdat, nos no por ferwagt ku Hulanda ta hasié pa nos, ni ku sèn, ni sin sèn, ni ku despensa, ni ku nada. Nada lo no kita esklabitut mental. Nos mester rekonosé si, aki den mei un hende ta duna mi Luna di mei, un hende duna un buki, pa ta mara bo pone riba pantaya un ratu, e ta tempu asina. Un hende duna un buki, mi a kuminsá lesa, ta un buki di e konosí Jan di Paula a skirbi e buki. E ta un análisis di aktitutnan negativo bou di e populashon migroida di Kòrsou. Jan di Paula. Jan di Paula. Anto pa kusa lese buki, só ke para rato, e ta bai hopi diep, no? E ta da ser diep, pues e e mi ke analisá e kos aki asina profundo. E mes a skibi na ingles ta of na papiamento? Na ingles ta, un onderzoek e ta, ke ta hasi. Mi kier sa promover e tur. Ok. Pero ki de punto, se promover, se promover onderzoek. Ki de punto mi ke bisa? Ora bo lesa buki bo ta pensa kon e koki no ta un kos, no ta papia fásil emansipá bo mes, e ta un kos ku e ta hopi di mester di hendenan ku ta liderá. Bob Marley ta un lider no, e ta lider, e ta kanta so, e ta un lider, sin liderazgo e ta bira kasi kasi imposibel ku un hende di su mes bisa bo mi ta bai emansipá mi mes. E koki ta un, es a curse on the on this country. Ta un maldishon ei tanto si nos no komende e kos ei Nos ta, nos ta pidi un kos di hende ke no por hasi. Tambe ta un inhustisia. Ta inhustisia pa pidi un kos di hende ke no por hasi. Otro, no ke bisa ke no por, ke no ke, pero nos mester di hende pa kana dilanti, habri kaminda. Awor bo sa manera Andre e buki aki di Jan di Paula, mi no sa kuantu hende a tine den nan reki, kuantu hende sa di dje mes überhaupt. No, pero si mi ora manda regala mi, mi ta kontento por ey. Toevallig ay hasta ayera mi a tende ku mi kier sa minister di di gezondheid di su speech a a cita algo for di buki aki. Si, si, mi a tende bisa algo di Jan di Paula, korekto. Te mi a puntra bo si Jan di ten, si, klopt. Si, e kere ta bon, ami ke ami ke lo ke komparti, mi sa ku un tin mas, mi sa un promotie onderzoek, pero mi sa mañe tiki boy man, pero nada. Ah, boy mama eso, si, si nos tin ku wak e ori. Pero ta bon si pa puntra si ta bon ta disponibel. Okay. Es importante. Mi, mi quiero nos para quieto joven, ku no pide un cosa hende, un zomaar, ku hende puta, mas no puede llegar a nivel aquí na pa comprender equipo que men. Sí, pero, pero wak, si mi tende cantica di Bob Marley e mi analicé, mi escuché, mi escuché, mi escuché, un dado momento mi ta bisa, hey, Kon mi tin ku bai hasi koe anto? Bob Marley ta bisa, Emancipate yourself. Yes. Kon, kon mi tin ku hasi anto? Kon mi tin ku, ki mi tin ku hasi pa mi por kita e koki fe mi? Ah, bo ta pensa asina, hopi hende, kina, kiko hopi hende hasi? Di mi kantika aki? Baile, Alia trip. baile. Na baile, na komprende nada, kon na baile. Ja. Te Bob Marley a falece. Ok, mi ta kere nos ta bai un ora tocando dje esaki. Francis, esaki ta un bon historia. Bo rubrica historia bai dje forma aki. Laga nos ban wak kiko mas nos ta tin awe prepara. Ki mas bo ta tin, Francis? Bo sa kiko tambe mi ta kere, mi no sa si nos ta logra. Kisas ta interesante pa nos papia un rato over di economia un djis aki, bon? Bon, Mariela, pero promé ke esei, si bo ta permití mi, lo mi ke papia tòg un ratu over di dos kos. Algun kos ku a pasa di un dia manera awe. Mi ta, mi tin diesinku, pero mi ta bai menshoná nan tur. Mi kier a menshoná ku den aña dieseis, diesdos, nan a. Trouwens, awe ta dia 18 di augustus, ta dia 230 di aña aki net net, i falta 135, 135 dia mas pa e aña terminá. Ora mi di su ratu, Ralph, bo a lesa e buki aki? E buki aki ku bo ta bisa tremendo buki. Bo a les'é? Kon bo a opten'el? E ta disponibel riba Amazon òf den libreria na Kòrsou? Laga nos sa, bon? Sí, Francis, un dia manera awe. Si un dia manera awe dus ta tin un, ya, nan a, loke a bai den konosí den historia komo e Pendle Witches, e bruhanan di Pendle na Inglatera, nan a wòrdu huisiá i nan a wòrdu kimá manera tabata usual e tempu ei. Dieseis 34. Wara, wara, bo bai muchu lieno. Ta ki ta ken e bruhanan ta ta kinan ta ta hasi? Mal esei ayera tufalo. Sí, e, e nan nan ta nan tabata ta wa e antes nos ta papiando den e middeleeuwen e si bo ta si nan ta sospecha ku bo ta un un heks bruha nan ta bo pena di morto ta tin pa bo ta wòrdu wòrdu kima si durante dje kimamentu A nada straño pasa bo ta inosente. Si ora di e kimamentu un kos straño pasa ora e ta prueba ku bo ta tau heks. Bo mira ke men di hopi hende nan wòrdu kima. Nan tabata ta wòrdu akusá. E ta ta un manera masha straño kon husga pasobra e ta hopi arbitrario. Unda nan mes ta tin e kustumber tambe di saka nan mortonan hasi algu ku nan? Un ta den mes un dia ei? Si, si, djesei, djesdos, korekto. Sí, Awor, nan ta saka si e mortonan. Despues tantu aña, anto limpia nan, hasi sierto ritualnan ku nan. Sí, pero wak, ta tin hopi hende ku ta ta hasi bijgeloof. Kisas ta bon pa nos papia un dia. Ta tin hopi bijgeloof. Anto hopi di bijgeloofnan den e mundu di e e inglesnan ta ta bruheria. Anto asina nan ta djis sospechá ku bo ta un kos di e nan ta bin ku kandela, ku fakkel, ku kone, nan ta bai ku bo, nan ta pone bo riba un un stapel di palu seku, nan ta kima bo. Anto a base di kon e resultado di e kimamentu ta, si bo kima na un henter òf bo parti kiko nan ta sa ku ta bèrdat bo ta ta un heks òf si òf no. Interesante pa nos lesa historia di e tempu ei. Korekto. Mi ta menshoná dos tres kos mas na pasobra nan ta hopi, masha hopi mes kos a pasa un dia awe, pero loke ta interesante tin na nineteen amendment a teki na diesnuebe binti e di diesnuebe modifikashon riba e den e konstitushon merikano ta duna e muhénan ku nan por vota den Públiko, ke mi nan tin mag di vota, nan ta e derechi ku nan ta e garantisá ku ta konta komo federal, ke men tur kaminda esei ta bai pasa. Na diesnuebe 38 nan a traha e e brug ku yama Brug di Mil Isla ku ta ku ta sali for New York bai te na Ontario aya na Canada. Anto esun ka ku a inougur'é tabata Presidente Franklin Delano Roosevelt. Na mi ke bisa un koso mas, na 1960 e promé antikonsep píldora di antikonsepshon a bini riba merkado. Sobra mi mi por konta ku na 2003 kisas ta tin e asesinato di un baby di un aña. E e baby Su mama a mester mat'ele, e mama a wòrdu kon ta ta sospechá ku te a mata e tata, pero el a haña kustodia, esaki a pasa na Canada, el a haña kustodia di e yu, el a mata e yu tambe. Ke men di e nannan a ta ta motibu, ègel p'esei e parti aki, pa kambia e e leinan ku di bailing. Bailing ta ora bo bo ta nan ta bo ta paga un montante anto bo ta sali liber riba fiansa na papiamentu. Esei nos Francis, Sí? di, di su rato mi ta un kanteken riba e parti di e píldora anticonceptivo ei. Sí. E ora ku nan a, nan a, nan a produciele, ora ku nan a trahele, no tabata su meta pa hende no sali na estado. No, no, no. Tabata pa regulá e menstruashon. Yeah, Pero no. regulando e menstruashon, nan a bin ripará, hey, ok, e ta tras nei tambe. Sí. Sa hende bon. Ta p'esei ta tin muchanan yòn ku nan tabata duna e píldora aki pa por regulá nan menstruashon. Sí, ta Pasobra p'esei. hopi hende ta pensa, e e, abo ta riba pel, ta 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 seksualmente aktivo bo ta anto. Pero Sí, no esei esei tabata ta kaso. bèrdat. Esei ta bèrdat. Esei, bon, esei ta bèrdat den historia. E ta meskos ku e píldora blou ku nos konosé a bini a e Ja, realidat. bo ta us'é? Mi kurason. Mi kurason ta bon. Anto kiko pasa? A ripará komo un bijeffect, un otro, e tin otro benefisionan. Anto, Kua ta píldora blou? Yuda mi, boso mi konosé. E píldora blou e ta Viagra. Viagra, Viagra. Ah, nan a trae pa kurason di hende? Nan a trae si pa regulá un dje kosnan di bo kurasonnan. Segun mi ta un dje e e e e e pompmentu sanguiño e ta e lo a e sal e acelerá esaki. Anto nan a ripará ku A resultá ku e bijwerking, no, e ta tin un bijwerking, e por de e bijwerking aki E bijwerking a bira, e bijwerking a bira eigenlijk e e esei a bira e hoofd e hoofd e motibu principal pa tum'é. E hoofdwerking. Of no. Ok, Mariela, Sí. mirando e mirando e kayente ku kos ta birando den Asia, mi di kisas ta apropiá pa awe nos papia di Taiwan. Ok, ok. Mi no sa, Buena, buena idea, sí. Muy bon. mi no sa Busca komo sa. mejor. No, mi sí, buskele buskele pa nos por papia di dje, pasobra ora bo draai e globo manera nos ta yam'é antes, awe el a kai riba Taiwan. Ok. Anto, eh, nos, e, e kapital di Taiwan ta Taipei. Anto, tin un kaminda ku nan ta yama siudat mas grandi ta New Taipei. Realmente tin dos, aparentemente tin dos Taipei. E ta keda den e nortwest di e Oseano Pasífiko. E ta keda sùit di China. Ma mi ke bisa algu dje historia. Den e siglo diesshete, un gran kantidat di Han, chinesnan Han, a migra bai biba einanan den parti west di Taiwan i nan a kuminsá esaki bou di e kolonisashon di hulandes. E tempu ei di Taiwan i despues nan sigui bou di e Reino di Tungning. E isla despues a wòrdu aneksá pa e durante e tempu di Qing dinastia, e dinastia di Qing na dieseis ochenta i tres. Nos sa ku a bai bin bai bin bai bin te na un momento Pa evitá konfliktonan e ora ei, Nashonnan Uní no a aseptá ku Taiwan ta liber, Taiwan ta independiente i nan no tin stul einan tampoko. Taiwan tin bintitres miyon hende ta biba, nan ta biba riba un espasio di 69 mil 197 kilometer, ku ta tòg basta. Nan ta konsistí di 35% budista, 33% taoismo, 26% mester no tin religion i sobrá ta kristian i otro denominashon. Te manda un isla e tanto. E ta un isla, korekto. Sí. E ta na 95 ku 97% ta Han. Han taiwanes. Ta Han ta un tipo di chines nan ta biba nan. Claro cu e idioma cu nan ta papia na prome lugar ta chines ortodox, despues tin mandarin cu tur e otro dialectonan cu nan ta papia. Nan tin un par di hendenan indigeno tabata biba nan, esey ta parti di etnicidad. Nan presidente ta Tsai Ing-wen. Anto, dikon, dikon e, e, e parti hopi importante, dikon Taiwan ta asina importante ku e ta hala atenshon di henter mundu i no hende òf tantu China komo Merka ta bringa pa p'e. Taiwan tin un kos E tin un ku ta produkto, asina no? importante. Ablief? Produkto ku tin den Taiwan, eh? Taiwan tin 60% di e chipnan di mundu ta wòrdu traha na Taiwan. Korekto. E e problema dje esei ta si bo saka Taiwan bo ta pone mitat di mundu plat pasobra tur aparato ku tin chip prome hopi chèns ke ta bin e chip ta wòrdu traha na Taiwan. E manera ku nan a organis'é praktikamente niun otro pais no por hasié. I e ta bai, si nan logra kopi'é mes, e ta bai dura años, años, años pa desaroyá. Nan a konsentrá riba dje, si bo mira, imaginá bo no, e outonan ku ta traha ku chip, kake kòmpiuter ku ta traha ku chip, bo telefon ku ta traha ku chip, tur kos ku ta traha ku chip, 60% ku ta tres di kada sinku, seis di kada dies, tres di kada sinku. E chip ei ta wòrdu trahá na Taiwan. Pero, So, André, Brava- di kon Anto, imaginá bo, ablief? Di kon eigenlijk, nos edishon di siman pasá, no? China lo no bai ataká Taiwan sin mas, sombra China tambe ta masha dependiente di e chips di Taiwan. Sí. Anto di dos, e laman rondó di Taiwan ta konosí ke tin hopi petroli òf gas. Ke men di e ta un pais super lukrativo si bo bai wak tambe kuantu nan GDP ta. Ku awor aki ta un punto seis trion, basta sero, dòler e ta pa aña, den e parti di e bintitres miyon. Nan ta usa e New Taiwan Dollar, NTD, anto e New Taiwan Dollar ei, un dòler normal di Merka ta 30 Taiwan Dollar. Ke men di, hopi hende ta puntra mi, un pais asina masha grandi, e ta relativamente grandi, pero dikon tantu interes? Anto esei ta interes, e balor ku tin, e balor ku Taiwan tin ta e balor ekonómiko. Anto si bo ta aliado kuné, bo por saka hopi benefisio di dje. Ok, interesante. Ok, esei ta e motibu tambe ku awor aki tin henter un spanning inana, henter un un situashon tiki di tenshon. Sí. Merka su Pa China e ta un afvallige provincie, e ta un provincie ku ta tiki kabesura, mucha mala mucha. Pa Nashonnan Uní, por sierto, pa Nashonnan Uní tambe e ta parti di China. Wak un kos pret aki, ora nos wak Williamsport, i nos tur konosé Williamsport pa e Junior League, Senior League ku ta bai partisipá den e beisbòl hubenil einanan, ora nan partisipá nan ta partisipá komo Chinese Taipei. Nunka minda bo ta haña nan komo Taiwan. Te men di e Taipei ta keda kologá hopi i e chines tambe. Ke men di meskos ku Hong Kong ta parti di China, asina China ta ke aneksá tambe e parti di Taiwan. Esei nos ta tin awe, Mariela, komo Ok, interesantísimo. Hopi great, Francis. Taiwan. Papiando di sklabitut esei, no? Taiwan Semper tabata parti di China? E ta e ta un provinsia ku a los ku China òf tabata di su mes Ah, kultura? promé promé e ta tabata hulandes, imaginá bo. Pero promé ke esei, promé ke esei bo. E ta ta, bueno, eh, wak, eh, ta tin hopi hende ta biba riba. E tabata ta eh, chinesnan, chinesnan, e, e, e rasa Han, A move bai biba, si bo wak Taiwan a bai biba den parti west. E tempu e ta ta bou di bou di hulandes. Despues nan a ta tin diferente guera nan a saka e hulandesnan afo, anto China semper a konsider'el komo parti di dje. Anto nan mes a kuminsá Prome poco ku hulandesnan, prome ku hulandesnan a yega, Taiwan ta tin un un reinado einan. Si si, un dinastia, si klaro. Ke ta tin un reinado einan di un rei ki kos, ta tin un pais, un kultura di Taiwan los for China. Entonces Ki ora nos ta kuminsá konta den historia? Unda ke esei ta problema ku ku nan mester wak, nan China mester wak, Hulanda, ki ora ta kuminsá konta den historia? Nos ku siga nos tambe, ki ora e e Kòrsou a bini na eksistensia? E indiano ta yu Kòrsou, e afrikano, ken ta yu Kòrsou? Ki ora ta kuminsá konta den historia? Exacto. Ta p'esei mes ta parse como si fuera nos a kuminsá konta na Tula, anto nos no ta nos no ta realisá ku ta tin historia promé ke esei. Sí. Sin, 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 sin desgabá Tula, sin desgabá Tula. No, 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 Tula merece su lugar. Pero me que me han dicho tin historia acaba prome ku ese. Paso e indianan tambe wordo usa, ta wordo na ripara ku nan ta swak na pone na humano. A mi eta mani eta mi ta korda e e e e prentkaartje e e e comic ku nan saka tempu di Trump ku Trump tabata bisa e ta e ke saka tur immigrants afó anto e jan ta bisa ah Mister Trump What are you doing here? Abo ta papia di imigrante ban bek den tempu dje 1700 unda unda bo ta ta? Gibi Gibi Basilio a skibi un poesia ritmiko ku e ta bisa e ku e masha bon mi sa si bo pon nos ta pasa ki rato yori na final Andrei. Kaminda e ta bisa ku e ta un indian e ta un. un un africano. Então, anyway, e ta menciona tur e rasanan ku ta a mezcla huntu bira e yu di Kòrsou. Si bo pon aki rato nos ta pas'é leori. Pero laat nos bai bek un rato tambe mi ta mira ku Ralph Pieters a bisa el a haña e buki aki, el a lag'é na Kòrsou ora el a bin Hulanda bek. Dus e ta bai pidi pa nan mand'é p'e. Pero ainda nos no haña sa ori ku ta un buki ku ta obtenibel den libreria òf pasobra ya bai un exemplar serka e persona mes. No, bo busk'é Bo na Hulanda mes bo ta den libreria na diferente biblioteka na Amsterdam aki na Utrecht. Entonces, ken, pero ami tin un kopie, no? Ami mes a scan e buki un Ah, ma comprende ki bakra. Ma scan e blaadje pa blaadje, no? So e buki den man. Ma scan e blaadje pa blaadje, entonces mi tin e PDF. Ja. Entonces, o si man komende ku si señor Peters ta familia di Yandy, ki men dia ta su tio, no? Si mi, si mi comprende bon lo que tienes que ki Nancy. Of ta familia, vizinha di su tío di su familia. Pero pa mi dunele, de familia ta, mi tin problema di auteursrechten hoor. Ja. Si no ele, mi dunele, mi dunele. Sí, pero e tiene na Kòrsou, dan lo mandé pe. Pero wak, lo que un otro, un hende bisa borato ita, mi no sab e inhoud exactamente, contenido di e buki aki, Pasobra bal kuminsá lesa i bal lag'é para André por ta bo konta nos dis un liña dje, pero si e ta asina bon, pasobra loke ku nos a yega en todo kaso nos tur ta di akuerdo kuné ta ku mester duna enseñansa, mester duna instrukshon, edukashon riba e parti aki di nos historia, anto kiko ta importante den dje, ya. Esei nos tur ta di akuerdo kuné. Pasobra si nos no siña, anto solamente ora diesshete di ougùstùs ta yegando, bin un par di hende bisa un par di kos, eigenlijk nos no siña kos. Nos tin ku haña informashon konkreto, korekto. Ke men mester wòrdu hinká den nos skolnan. E mester bin den e buki huntu ku Piet Hein, e tin ku bin den dje tambe. Sí, bon punto sí. Mi ta kòrda di e skola mucha. Si no pasobra mi ta birando hende grandi, mi ta kòrda e kosnan di mucha mas tantu. Nos a e buki di historia ku yama Nos Patria. Boso ta kòrda kuantu kos skibí over di tura di Nos Patria? Boso ta kòrda? Komo di? Nada. E buki Nos Patria, ku ta un buki di historia na lagere school. Mi sa, úniko kos ku mi ta kòrda ta Dor en Droog. Ah, Ese ta, ese ta geografia, no? Un par de Sí, pero ku nan matele, e tabata un afstandeling. El a wordu, sí. Opstandeling in 1795. E jaartal te skibi, en te skibi dan opstandeling. Tur inter verhaal kon e papia ke padre i kos no ta skibi den buki di historia. No. Anto Andre, bo sa kiko maya mas duele? Den mesun buki di historia ei, ta pará ku promé e hulandesnan ta tin indjannan ta hasi e trabou duru. Pero dor ku nan mira ku nan por, nan bai buska e afrikanonan, ke men pa pa kita e e peso for dje indjannan, ke men hasi un kos bon. Un kos bon hasi. E bo sa no, bo ta para ora bo mira un buki skibí asina, ta miti ku siñele. Anto e koe keda yu di pòmp den tur e mundu hende ke bo ta lanta manera bèrdat Hulanda hasi un kos bon nan nan a nan a evitá ku e hinchanan aki ta sufri nan a buska pa otro hende sufri. Sí, e bèrdat anto e konotashon ku tin na Tula di e tempu ei den mi sa kon e bukinan a wòrdu skibí di nobo si tin un herschrijving dje bukinan mi sa un edishon nobo. Esei ta un kos ku mester sosodé. Mi sa si el a sosodé kaba. Por ta nos ta papiando algu ku ta achterhaald, por ta nasié kaba. Sí, sí, por ta nasié. Nos tin ku, nos tin ku puntra, nos tin ku puntra kiko tin den bukinan di historia awendia. Pasobra bèrdat Tula tabata konform manera un hende ku tabata un opstandeling, un hende ku ta hasi problema. Entre e jaartal, e jaartal, nada mas. Opstandeling en e jaartal. Anto Tula, bo sa, papiando di Tula no, Tula tabata un hende ku por a lesa. Sí, sí. Anto esei tabata ya kaba un algu esepshonal, pasobra hopi di afrikano no por a lesa. Anto ta p'esei e por a sa di e revolushon ku ta tin na Haiti, p'esei e por a sa ku tur e tipo di kosnan ku a pasa den mundu. Den un manera of otro e ta haña informashon. Sí. Pero m'a komprendé ku e mes tambe ta yu di un franses ku un un afrikano, algu asina, klopt dat? Mi kisa malesa den algu un kaminda nan e un kos asina. Pero ok, nos ta papia awe hopi hopi di Tula ante pa logra ya e koi. Un kosi ke mas tok rato. Aha, pa gusta ku Tula. No, no, no. E e e la papia ke padre. Aha. Le le referi na na Adam ku Eva. Entero un un ta bon usa un wak e e e e gesprek ke tin e konversashon ke tin e padre. Pero hopi no sa kos. Despues un tempu, despues ku nan mat'é kaba, e para pidi pa bai pa bai Hulanda bèk. Si para, tòg un kos a pasa ku e para den e kombershon ei. No, pero e pa- e padre tabata un traidor. Después Sí, un ok, pero de Pasobra acuerdo, e de acuerdo, pero, pero, historia- no, no, de acuerdo, pero el a bai bèk, anto e loke el a skibi despues, ta interesante pa nos ban busk'é. El a skibi, el a skibi algun kos despues, dor esei nos a sa algun kos di e gesprek ku el tin ku Tula. Si no a skibi e kos, nos no tene awe. Ta ken el a skibi anto? El a skibi, el a skibi ori kiko Tula a puntr'é. Ah, sí, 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 m'a mira yen, m'a mira yen es, um, Ke mi ¿cómo ke ta mi ke bisa? pone balansa. Dan Sí, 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 sí. si e no a bai bek e skibi over e kombershon ei, nos no ta tin informashon ei awe. Korekto. Sí. Pero pa mi e ta un traidor, pasobra el a bisa Tula, nada no ta bai pasa bo, bo ta wòrdu protegá si bo entregá bo mes. I Tula opta pa entregá su mes, promé ku bo nase mat'é. Sí, Anto nan a mat'é manera di mas kruel ku bo por a mata un hende tempe. sigur, Anto sigur. pa ami e tabata ta e Ora, e e ora e mi mester persona. mi no defendiendo para at all, mi ta mustrando un un aspecto ku tambe di importancia. Sí, ku dje forma nos ta haña informashon. Sí, no a skibi nada, nos no tin informashon ku nos tin awe pa sa kon nan mata Tula. Yes. So, e gobernante di e tempo ei no a skibi ku, ta ke pa nos sa ku ei. No. El a el a pleta tur su kabes den forti. Anto ranke rat brake kibré nan tur kon foi su Ranke kos. ranke di tur banda, sí. Sí. Awor, Claro. último kos, nan ta puntra unda Tula nase. Nos sa ke katibunan a bini kinanan. Ken Tula a bini kinan tambe. Tula no nase na Kòrsou. No. Tula a bini kinan, Mariela bien bèrdè bo por tin rason. Por Tin ta malesa un kaminda, un kaminda malesa ke tin di haber ku algu ku Fransia. Bon, pasobra ku ora bon, Kòrsou no tabata ta e sentro di sklabitut. Kòrsou tabata ta un haf. Kaminda nan ta bin ki nan warda pa e siguiente transpòrt pa nan bai Sürnam, pa nan bai den Karibe, pa nan bai otro kaminda. Pasobra Kòrsou mes no ta tin e posibilidat pa kultivo. E tabata hopi seku. Nos ta da e marshe, e marshe. Un hub, no? Nos ta e hub. Nos ta da e marshe. Nan ta tabata kumpra esnan fuerte bon, anto e otronan nan ta laga na Kòrsou. Bien berde e por a bini di un otro pais warda kinanan, anto kada be ora, anto tante nan ta warda nan nan pone nan tra. Kada be ora un katibu nobo bini di otro kaminda di mundu ku nan ta trese nan kinan, ora nan bin kinanan pa warda pa e siguiente transport, nan ta bin ku informashon, ke tambe ta un dje motibunan ke por haña informashon. Malinche ta bisa, ah, tuya, Tula no ta yu di Kòrsou. No, e no, ta mensa, e no a nase, nase na Kòrsou. El a lucha sí pa e libertat di e esklavonan. Esei sí. Malinche, Esei ta sí, e héroe. Ken ta yu di Kòrsou? Un meki nos ta tende. André, ban No, mi ta buscando ainda. Bo ta buscando? Bon. Malinche. Ok, Ann Francis, ki mas nos ta tin? So mi kier a papia un tiki over di ekonomia. Sí. Mundialmente, na Kòrsou, Hulanda, kos ta manera wantá, stanká. Uh, Nos ta- gobernante ta buscando, gobernantenan ta buscando solushon. Konta nos. Bon, nan mira na Kòrsou, a Kòrsou nan a ripará ku E durante, pasobra nos ta kore un tiki atras ku e preisnan, no ta manera Hulanda ku ta real time, pero nos ta kore dos, tres luna atras. Anto e preisnan a subi tres luna pasá, awor e ta bayendo direkshon 94 dòler pa baril. Tin e Brent ta 94, anto e West e Texas International ta laba dos dòler bo i dje ke men 90, 89, 90. Ke ki ta pasando? E e e e krudo ku nos ta usa, ku nos ta kumpra, òf ku ta kumpra pa traha nos derivadonan, ta bahando ke men di nos derivadonan tambe ta baha. Ke men gasolin, gasoil, gas, ku tur ku nos ta usa tambe ta bahando, behalve gas natural, esei ta subi. Pero ki ta pasa? Mientras tanto serka nos e ta e ta hopi altu. E ta nan ami ta premirá ku banda di loke e minister a bisa ku djeshete sèn e ta bai fin di e luna aki, banda djesete un un seis sèn adishonal ke ta bai ku 23 sèn awor aki. Nos a hera yega tres florin, pero e no a yega tres florin. Dor djesei tur sobrá kos ta subi, webo ta subi, tur e ingredientenan pa traha pan ta subi, tin un preshon pa e pan subi, ke men di Kon bo ta hasi awor mantené preisnan di e sesta básiko abou si tur e ingredientenan, e e grondstofnan, e kosnan ku bo mester pa traha e produktonan di e sesta básiko? Ora mi konfundí ki Malinchi ta bisa. Anyway, si e. Kon bo ta hasi pa tene e kosa di sesta básiko, e grondstoffennan ei ku a subi tòg bo ta tene produktonan ei abou? Awe ta tin un reunion di dje tambe den parlamento ku ta pone minister di ekonomia a frega su man tres kabes pasobra tin kos no ta den bo man. Nos ta importá inflashon manera tur pais. Turkia Turkia su inflashon dje aña aki ta 80%. Ke esei ta nifiká? Si bo a kumpra un produkto dies florin na yanüari, awoki e ta kosta diesocho florin. Na Kòrsou e ta dje èrg, Kòrsou e ta subi. Awor Kòrsou e tin un sistema ku bo ta brua si bo sa wak. Bo bai tienda bo kumpra kos pa un florin. E siguiente siman bo bai kumpra un bintisinku. Abo ta pensa, bo mente ta trigger bisa anta djes plaka so. Pero en realidad un florin bai un 25, el a subi ku 25%. Pero bo mente ta absorbe pasobra e montante ta bou. Na e momento ku bo ta papia di produktonan mas karu, 20 florin o 30 florin, anto bo pone ku el a subi ku binti, òf bo bisa na modo di papia un produkto di 40 florin bo a kumpr'é awe, mañan bai ñe pa 50 florin, bo bisa, ey, el a subi ku dies florin. Te mesun 25%. Te mende Anto pa colmo, hunto cu e subidanan aki bo no tin un CBS, e ta bisa André ta haci falta, bo no tin un CBS cu ta saca cifra responsabel pa bisa hende nan unda nan ta para. Kende bo ta haña bo prijsnan ta subi, consumidor, e fundacion di consumidor ta keto, prijsnan ta sigui subi, cada bes bo bay tienda bo ta haña otro un prijs. Nan ta buska e produktonan ku no ta den sesta básiko tur ta keda subi. Anto den sesta básiko tin pan, pero un tin pan ku zona pet. Kere mi ta bende pan ku zona pet, mi bende ku a preis ku mi ke. Pasobra nan ta proteha. Anto e tipo di kosnan, ami yama nan weganan ekonómiko ta sosodiendo ku ta hasi e kosto di e manera di biba na Kòrsou hopi difísil i hopi karu. Francis, bo sa ku na Hulanda e federashon òf e organisashon ku ta atendé ku supermerkadonan no a bai di akuerdo pa tin un sesta básiko? Nan a bisa nan ta kere de koi. Osea, a bin un par di gritu den Tweede Kamer pa bin ku un sesta básiko anto ku a lo menos bo tin e lechi den dje, e keshi, e pan ku e kiko. Nan a bisa no, ta kaba ni dun. Nan ta kere de koi. Wak, e minister di Asuntonan Ekonómiko por hasiel, wak, dikon ami si ta keda den dje? Tin un par di kos básiko, anto ami ta hende, seka nos e ta hopi tiki por sierto, pero manera na Aruba ta muchu mas tantu, mai kuater bia, sinku bia mas tantu, tin hopi mas produkto aden, ku ta produktonan ku bo tin ku protehá, pasobra sin nan, manera fruta no, ku bèrdura, ku ta kosnan ku bo mester pa bo sistema funshoná bon. Si bo laga e koi liber, anto nan por subi preis. Tin hende ku no ta bai tur kome fruta i nan no ta bai kome berdura pasobra nan no ta bai forte. Si bo laga e merkado liber, nan ta bai kome e pan di e prosesá, e pan di mas barato, e pan ke ta mitar asá, bo mes e chines ta kabe hasi den kosa, mitar prosesá, bo sa ta dies plaka ta binti, trinta, sèn, e nan por kumpra. Anto duna muchanan kome dos di dje, bo stoma ta yen bo bai drumi. Ku no ora nan no ta haña sufisiente di e vitaminanan, mineral i proteinanan ku nan mester pa krese normal. Ta p'esei bo por haña despues problemanan grandi di salubridat. Kende si bo no si bo no atendé ku e awe, Hulanda ta un lugar riku, pero si Kòrsou no atendé awe, e konsekuensia ta bini den hospital na mañan. Den malesa nan mañan. Den e e inmunidat di hopi di hende ku no por wòrdu, ku no tei, pasobra nan no ta kome salú. Awor, si un apel, si bo ta gaña 160 sènt pa kinse, 160 florin pa kinsena, no? Anto banda di esei, un apelsina, un mandarin ta kosta kasi un florin. Un apelsina ta un diesinku. Apel ta dos florin, pera ta koe papia di dje mes. E druif, e paki chikitu ta sinku, seis florin. Si si te prijs ei ta kore rond den bo pais, e yu, e mama ta bisa, wak, pa mi bai kumpra un apelsina. Mi tin dos yu, mi ta wak ni un famia grandi. Pa mi kumpra un apelsina partié den dos, pa nan keda wak mi, den e apelsina ta basta chikitu. Mihó mi kumpra pe florin ei, mi kumpra dos òf tres pan, nan tur dos ta bai drumi ku nan stoma yen. No salú, pero nan bai drumi stoma yen si. Anto ke ta pasa? E kos ta keda sosodé. Keda p'esei ami ta kere un sesta básiko ya bo por manehá por lo ménos e parti di berdura ku fruta, anto laga e otro produktonan ku ta por ta mas di luho kai pafó dje sesta. Anto enanan nan por haña nan margen, pero pa enanan bo tene margen hopi kòrtiku. Anto un tienda, un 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 super no por bai bisa mi ta bai stoi bende pan pasobra mi ta gana sèn riba dje. Bo den un supermarket bisa bo tin pan bo ta sali bo men pia bai bai otro tur sitio anto ke men di pa proteha e pueblo mi ta kere mi ta kere bo tin ku bai wak kon pa promove nos frutanan lokal. Tin fruta akinan, ta kosha tin fruta. Ta apel bo tin ku kome, ta pero tin fruta, tamarein, shimaruku, ta e fruta tin. Sa bo mester sa kon atende i kon pa yuda e kosecha. Mi mete sorsaka akinan, ke men di tin fruta, ta kosha un lugar seku sin fruta, tin fruta. Bo sa Francis, anto nos a papia over di e topiko aki, over di e produktividat na Kòrsou. Mi ta kere ku un bia mas nos tin ku bolbe tresele. We hoeven geen sinaasappel te eten. We hoeven geen appel te eten. Anto vooral si nan ta kosta kuater euro ku tres euro ku kos florin ki kosnan ei. Kome nos kosnan di tera no. No ta por nada nan ta krese na Kòrsou. Ma mira awoki te hasta anasa ta krese na Kòrsou. Hasi esei no. Usa frutanan di e pais. Paso si bo a nase na e pais ei, un un estudio sientífiko a mustra ku e lokual kaminda bo ta biba, e kos ku bo ta krese rondó di bei, esei ta bon pa bo salú. Korekto. Tantu komo yerba komo fruta. Ke men di ora ei? Nos ta No despresiá stimulá esei mas tantu no. Nos Leu ta mai despresiá bringa. tamarein, shimaruku, sorsaka, skopapel, tur e tipo di kosnan ei. Ami ta esta pone, kome, sentebiba den. Pasobra ta cosa Moringa, moringa. Sí. Yo no sé qué e, e mental slavery, no? Nos nos ta nos ta programá pa pensa pa foi nos mes, pa pensa foi punto di vista di europeo. Di son. Shon come apel, toch? Pero nos tin apel dam. Ta apel tambe, come apel dam no. Sí, Granata apel, apel. No, pero no, no, pero m'a duna ehempel di prijsnan ku ta in, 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 in razonabelmente haltu. Ke men nos no ta razoná, pasobra nos ta kondishoná pa algu, hende ku ta kondishoná no ta razoná. Tramé, granatapel, Sasha, danki. Granatapel, otro fruta ku ta wòrdu menospresiá. Mariela, bo ta kòrda e fruta amandel? Amandel Ali is. amandel, como laga amandel ta berde promé ta mané coro dos na ki basha dushi mes. Anto leba mai, ora bo kaba come amandel, bo ta kibre den e nechi, tin un nechi den. Ta e amandel ku ta bende, ta e amandel ku nos ta come apart. Si, ke men di nos ta come e fruta, anto tin un nechi tambe. Anto esei mi ta bisa, wak, tin, anto poko dia ei nos a traha un lista, de kual nos a ta den un grupo, nos a traha un lista di kuantu fruta tin di Kòrsou. Òf mihó bisa ku ta krese na Kòrsou. Mango, sòrsaka, skopapa, nos a keda menshoná nan asina. Anto e bin un pregunta despues, kuantu di nos sa kome kos ei pa aña? E nan hopi hende keda ketu. Un par di hende, no, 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 kuantu ta hasié pa luna? Tur hende keda ketu. Ke men di bèrdat, manera André bisa nos ta wak e frutanan, pera, apel, druif. Kambia nos tin wen druif. E druif di. Exactamente. Tur e, e tipo di frutanan ku ta krese den lugarnan friu, ya, ku bo ta forsa bo mes ku bo tin ku kome nan na Kòrsou, bo tin alternatif ku bo por kome na Kòrsou. Semper nan ta tei i nan tei ainda si. Ta nos mester hasi uso dje tera rondó di nos. Kada hende na Kòrsou, masha poko kas tin ku no tin kurá, un pida kurá sin. Kenepa! Sasha, ata otro fruta ei, kenepa. Oh, bo sa kiko tambe ta Ma mi no sa ku tur hende konosé, pero riba kaktus, riba e Tampaña, tampaña, ta tampaña yama? E bèshi. Bo tin bèshi na milon seru, bo tin bèshi. E kos ku ta krese, e ros ku ta krese riba e milon seru, e yen su pia, bo ta sak'é afó, e kos di fruta mas dushi mes kòrá. E ta un Riba e dato, dato tambe, no? Dato, si tambe. Ke men di, nos tin masha hopi fruta mes. Poko dia mi ta kore, mi a bai, si, mi a bai, e nan ta mari pumpun, mi a mira ku e kenepa na, tempu di kenepa awor aki. Aki banda nan den den bario tin Appeldam. Mi ta mira Appeldam ta kai riba kaya. Aki mi tempu di mi ta ta mucha Appeldam kai riba kaya. Bo kai, bo kai den mi man. Bo kai. Kami fruta korada ku ta ora awa seku kai na banda bou ne. Shimaruku. Ah, shimaruku. Si tambe ta hopi salu man Bisa tambe ta bisa dadel. Bo tin dadel, bo tin dader tambe. Bo tin tur dos. Te men di sufisiente fruta ku babai den e cesta básiko. Sí. Ki bo di Fran André? Ma tene, ma como nego shimaruku tin hopi vitamina C. Sí. Asa ma comprende. Ke men di tin suficiente, suficiente fruta ku na Kòrsou mes por wòrdu kultivá den bo propio kurá. No sinta warda gobièrnu kambia preis di apel ku apelsina. Planta bo kos. Nos ta tin den kurá, nos ta tin un kurá pareu. Nos ta tin papaya den dje. Nos ta tin bakoba. Nos ta tin Mango tambe, mango tambe. mango. Ke men di suficiente fruta. Kalalu, kalalu ta kalalu groente masha bon mes. Ta krese ta ranka, pampuna ta ranka ya. Men di Mariela, Mariela, bo ta kòrda na kas korá ta tin e patia ta rama bai. Tur e Patia. kosnan ei ta kosnan ku por planta na Kòrsou. Un bia mas, kada hende planta den bosan propio kurá. Lanta mai bo e awa ku bo ta laba paña kuné ei no tira afó. Awa masha bon mes pa bo moha mata kuné. Esei nos tabata moha nos matanan kuné. Ke men di no wòri bo kabes wak ku apel a bira karu, apelsina a bira karu, galiña a bira karu, webo a bira karu, pone dos galiña ku un gai na kas. Bo tin ku rap esei. Ay, Yo. bèrdat. Yes. Bo tin ku, bèrdat, bo tin ku Scopa, sí, mas tu mes yu. Anto, ki ta pasa? E frutanan ku ta krese den bo área, asina sabí kreashon ta, e frutanan ku bo mester pa sobrebibí den bo, den bo, den bo, komo se bo, den bo situashon. Esei un, un, un estudio sientífiko a demostrá esei. Ke men nos tin basta, nos tin hopi kos, Malinchi ta Tanta cosa. Sí, aquí. Nos a papia di skopapel, berdad? Ta tin un fruta, mi ta acorda su nombre, segun mi yama beshi. E ta blanco asina, e ta mane kriverig asina. Bo ta ña hopi beta crece banda di pali Appeldam asina. Tambe ta frutanan. Pero kiko mi ta ripara, poco poco nos ta, berdad, un hende ta manda un app pa mi ki papaya! Berdad, si nos por keda menciona nan. E hopi be nos ta. Kon komo chiki? Si, nos ta leba mai e frutanan ku di nos bai wak frutanan djefo. Bèrdat? E ta pasando. Ok, André, ban e kos ku nos ta buskando? O logra? No, yo, Bo no no. ye? Ah, jammer, no ta nada. Nos ta buska Nada. otro siman, André, nos ta pasa. bo tin algu di matematika? Sí, mi, mi, mi ta kueshi un pa manda pa e di. Ma wak si nos por lesa. Mi ta manda, mi tin ku bisa, mi, mi tin ku pone na ingles, si no, si no, e ta sali. E ta kla. E mester na ingles. Tende lesere, ta bina den ke e pregunta ne. Pesnan ku ta punta si por hasié mas grandi, bo ta pone bos dos dede riba dje hal'é, e ta e ta bira grandi, bon? Òf si bo tin te computer. Bo lesé, bo lesé Mariela? Si, mi ta bai lesé for di e otro asunto aki, bo sa mira mi kara ya banda no wòri, pero mi ta lesando si. Mi ta lesa na ingles mes, un hende a sali, a man left home. No, es ingles, ingles, si. Es ingles. A man left home jogging from, then turned left, and again turned left. And for the third time, turned left. Toen tres bia el turned left. When he reached home, there were two masked men waiting for him. E prome pregunta ta, why did this man left home jogging? Mi mester wara contesta? No, no, dos preguntas, así dos, así dos preguntas. Di dos pregunta ta bisa, why were there two masked men waiting for him? Mi ta manda Ok. okay. contesta. E prome pregunta, ta bai, ta bai lesa het stuk trobe. A man left home jogging then turned left and again turned left. And for the third time, turned left. When he reached home, there were two masked men waiting for him. De pregunta ta, why did this man left home jogging? And why were there two masked men waiting for him? Moli moli. Wende bisa moli moli ta come, right? Un fruta. Moli moli ta bay come. Eso me ta buscando. Eso que me carawara. Ata otro. Sí, Marella. E, e, e preguntanan ta interesante. Anto, nan ta us'ele e, e cosa pa condiciona bo pensamentu. Mi ke pa bo pensa cierto cosa, anto bo no ta bai sali afó. Pero si bo no pensa manera mi pone bo pensa, si bo ta sali afó. Eh, Esaki ta matemática, dus pa ejercicio pa exceso. Então tá sendo lógica, lógica, no? Lógica. Mes por dushi, yu, hombre. Sa tin bichi rato rato de nasi, pero no nada, no dushi. Dushi, yu. Ai, ai. A man left home jogging en aquele den fruta nan. Nan wak matemática aki. A man left home jogging, then turned left, and again turned left. And for the third time, turned left. When he reached home, there were two masked men waiting for him. E promé pregunta ta, Why did this man left home jogging? And why were there two masked men waiting for him? Taratata, Nobody. No, el a sali na carrera, Lotano. El a sali na carrera. Pasó tin dos hende ta kore su tras. Sinche no bata. Pero, pero un rato, Maria Selection. Si dos hende kore su tras, kon bini ora lega bek, el a dos hende para ahí. No, el a sali koriendo, pasobra el a mira dos hende no. No, el a bin bek. Nada guardi. Ora bin bek, na keda guardi na. Abo bai right, right, right. Momento da condicionan. Sí, crime, crime scene, crime scene. Crime scene. NCIS ku kona ema waki. Sí, no. Ay, André, bo tin 4 minuut, of no sé, na tin 4 minuut pa contestar pa nos sere programa. Of Keda. ze doen, of ze doen como huiswerk, en dan digo nee, próxima. Otro siman, Bo ta kere koe? Esaki sí ta forsa mi celebro, Fred. Tirsa di Tirsa da lei, tirsa da lei. Fácil, é tão fácil. Ai, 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 dame lese un mia mas fácil, mi por lese sin mental slavery. A man left home jogging from. E from ta importante? No, kita from. A man left home jogging. Then turned left, then turned left, and again turned left, and for a third time turned left. And again turned left, then turned left. E contesta ta un palabra. Un palabra e contesta ta. When he reached home, there were two masked men waiting for him. E problema ta ku nos nos lié, nos tin miedu, no? Nos lié pa pensa riba kriminalidat. Why did this man left home jogging? Dale palabra, Francis, dale palabra no. Un palabra, baseball. A man left home jogging, then Let's turned go left. baseball. Digo, Ora bo bati, ora bo bati bala, bo ta sali kore. Ora primera, bo ta Bai primera, bo ta logra bai links. Bai segunda, bo ta logra bai links. Tercera, bo ta bai links, trobe, bo ta Tercera, bai bo ta mira home. home. Ki bo ta mira home? Ki bo ta mira home? Ki bo ta bai no catcher? Dos tin máscara. Ke mandi e nota, e nota crime scene. Hopi bon, hopi bon mes. A man left home. Ah, si home no. Como ta parlang eta hombo. Left home jogging. Baseball. Bon eta, bon eta. Jammer, chora, chomarra de avión awo. Kita pensei por mire. Malinche, Hopi bon. é tão fácil. Você não mire baseball no. E hombre sali di left. Ela corre. No, ela dá bala. Ela sali di home, ela dá bala, começa a correr. Sí, sí, ela sali di home jogging, no. Corre by turn left, bole by left, bole by left e tres via. Ola llega home, ela topi com do hombre com mascarado. Catcher com Chief Empire. Catcher com Empire, homem. Hopi bom, hopi bom. Seria um crime scene. Ai sim, aí pensa outro cono, dos indo com máscara. Esse aí não, eu. E minuto que sobra aqui, terça dia, aí não. E minuto que sobra aqui, aqui dá para nós chamar você. Danke para você participação, danke como você está junto conosco e estão que vai vagar repetição. Deus bendicionar você. Duche weekend, cuida curva. Te outro semana, 10 horas na Holanda. Kuator na Kòrsou. André Francis? Yes. Love you. Francis? Uh, no, lesa de lesa ki Malinche bisa, Malinche danki. Nos a hasié ku placer. Awe ta un tiki mas uh, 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 relahá. Nos a papia diferente tópiko, pero e ta un placer. Anto ta boso a hasi e programa posibel. Un felis uh, siman pa boso i otro siman nos te bek. Ku poder di Dios. Dios bendiciona bosnan. Pasa bon, pasa bon nochi. Doei.